នមនកាយវិចាចិត្តក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃនមនកាយវិចានឹងចិត្តសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសាកັບសាយអំពីរបៀបចូលរួមការពីជាតិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅលើពិភពលោកការធ្វើយ៉ាងនេះជាចំណែកមួយនៃការផ្សះផ្សាចិត្តខ្មែរក្នុងការបញ្ចប់នៅជំងឺបាក់ស្បាតក្នុងការបញ្ចប់នៅការយល់ច្រឡំថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនអាចធ្វើនយោបាយបានបងប្អូនពលរដ្ឋធ្វើនយោបាយមេដឹកនាំដឹកនាំនយោបាយពលរដ្ឋធ្វើនយោបាយមន្ត្រីនិងមេដឹកនាំគឺដឹកនាំនយោបាយនិងធ្វើនយោបាយពលរដ្ឋធ្វើនយោបាយព្រោះច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញតម្រូវឲ្យពលរដ្ឋចូលរួមយ៉ាងសកម្មក្នុងការធ្វើនយោបាយពលរដ្ឋមានសិទ្ធិនៅក្នុងការបោះឆ្នោតពលរដ្ឋមានសិទ្ធិក្នុងការបង្កើតគណៈបកនយោបាយពលរដ្ឋមានសិទ្ធិនៅក្នុងការរុះរើគណៈរដ្ឋមន្ត្រីរុះរើរដ្ឋសភាប្រតិភិរុះរើក្រមប្រជាឃុំសង្កាត់ពលរដ្ឋគឺជាម្ចាស់នៃអំណាចអកំពូលអំណាចនីតិបញ្ញត្តិអំណាចនីតិប្រវត្តិអំណាចតុលាការស្របតាមជំពូកទី4នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញពលរដ្ឋគឺជាម្ចាស់នៃមន្ត្រីមានដឹកនាំទាំងអស់ព្រោះយើងជាអ្នកបងពុនជូនរដ្ឋយើងជាអ្នកហៅគាត់មេភូមិឃុំស្រុកខេត្តក្រសួងទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីនាយករដ្ឋមន្ត្រីឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋឯកាធិការរដ្ឋសភាប្រតិភិគឺយើងជាដាក់ឈ្មោះគាត់យើងជាអ្នកផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យគាត់គាត់យកឈ្មោះពលរដ្ឋទៅរស់ស៊ីជាមួយចិនខ្ចីលុយចិនរាប់ពាន់លានដុល្លារធ្វើតំណែងក្នុងការទូតជាលក្ខណៈទ្វេភាគីតំបន់អន្តរជាតិគឺមន្ត្រីមេដឹកនាំយកឈ្មោះពលរដ្ឋចូលទៅធ្វើទាំងអស់វាគ្មានមេដឹកនាំមួយណាយកឈ្មោះម៉ែឲ្យគាត់ទៅបង្កើតការទូតជាមួយគេហើយគេព្រមដាក់ទូតជាមួយខ្មែរទេឧទាហរណ៍ថាគាត់ចូលឈ្មោះម៉ែគាត់ឪគាត់យកទៅរាប់អានជាមួយចិនជាមួយយួនក៏ចិនយួនមើលដែរថាតើកិច្ចព្រមព្រៀងអីបើកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងម៉ែឪគាត់ជាមួយនឹងគាត់យួនយ៉ាងច្រើនឲ្យលុយ100ដុល្លារខ្ចីចាយទេតែបើសិនបើព្រមធ្វើតាមយួនព្រមធ្វើតាមចិនព្រមធ្វើតាមអាមេរិកាំងបារាំងក្នុងនាមជានាយករដ្ឋមន្ត្រីក្នុងនាមជាប្រធាននាយករដ្ឋមន្ត្រីក្នុងនាមជាព្រះមហាក្សត្រក្នុងនាមជាគណៈរដ្ឋមន្ត្រីយួនអត់ខ្ចីច្រើនពាន់លានឲ្យខ្ចីកងទ័ពឲ្យខ្ចីជំនួយយោធាទៀតដូច្នេះបើខ្មែរពិតជាចង់ជួយជាតិមាតុភូមិប្រជាពលរដ្ឋត្រូវធ្វើនយោបាយហើយថ្ងៃណាមួយពលរដ្ឋចង់ដឹកនាំនយោបាយពលរដ្ឋគ្រាន់តែបង្កើតបកពលរដ្ឋមានសិទ្ធិបើកបកកាលតែមុន91មានតែមេដឹកនាំតត្រកូលតពូជបានអាចចូលរួមដឹកនាំនយោបាយបានតែក្រោយ23តុលា91ពលរដ្ឋមានសិទ្ធិបើកគណៈបកនយោបាយឈរឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោតហើយធ្វើជាអ្នកដឹកនាំប្រទេសបានរាប់រយរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនដល់តែត្រកូលស្ដេចបានអាចដឹកនាំប្រទេសបាននោះគឺរបបសក្តិភូមិតែឥឡូវយើងមានរដ្ឋធម្មនុញ្ញប្រជាធិបតេយ្យយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសយើងមានច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិយើងមានកតិកាសញ្ញាអន្តរជាតិស្តីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋនិងសិទ្ធិនយោបាយកតិកាសញ្ញាស្តីពីសិទ្ធិសង្គមសេដ្ឋកិច្ចវប្បធម៌តម្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋធ្វើជាម្ចាស់ជោគវាសនានយោបាយជាតិធ្វើជាម្ចាស់នយោបាយហើយអាចចូលរួមធ្វើនយោបាយអាចដឹកនាំនយោបាយបាននេះគឺជាវេទិកាប្រជាពលរដ្ឋបងប្អូនចូលរួមផ្សាយអ្នកមីណារីអ្នកមីទេពពងនិងលោកពូអ្នករលឹកកាលទៅព្រះវិហារអត់បានទៅជ័យគ្នាអីសោះបានទៅសម្រាប់ដល់លើកពូព្រមព្រះវិហារថាបានទៅជ័យគ្នាខ្ញុំធ្វើដំណើរដងណាឥឡូវនឹងក៏លេងបានទៅជ័យគ្នាហើយខំណាស់ខំឆ្លៀតណាស់ដើម្បីឲ្យបានទៅជ័យគ្នាតែមិនបានទៅជ័យគ្នាទេបងសូសើនព្រាននិយាយថ្ងៃនេះគឺមានព្រឹត្តិការណ៍ដែលបងប្អូនខ្មែរពីបន្ទាយមានជ័យបានទៅដាក់នៅលិខិតទៅដល់ស្ថានទូតហត្ថលេខីក៏មានខ្មែរនៅភ្នំពេញបងម៉ាក់សណាបងកឹមយ៉ានបានទៅដល់ស្ថានទូតនីមួយៗហើយមានអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចខាងខ្មែរក៏តាមហៃហមត្រួតពិនិត្យលិខិតអីជាដើមអីទូតអាមេរិកក្តីទូតបារាំងក្តីទូតអង់គ្លេសក្តីក៏ឆ្ងល់ដែរថាលោកនេះមិនក៏អញ្ចឹងកិច្ចមិនក៏មានអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចតាមអ្នក
cách bồn riêng bà Richard mà lấy nhã xa là bọn miết cái chân đầy nó nắp đo đầm đầm thà nẹt thằng ông nuôi chân chứ chân nhã xa là bọn miết tư và lịch cả tư bom ổn bây giờ bom ổn tới đó sản tút miền bà lịch khmái đại chiêm một trai rồi thà bà khmái nâng đại chiêm tút rồi bắt tút này mùi bạn miền tút này mùi cứ smile nâng rồi bóng rồi cặp rôm bắt tôi bắt tay hạ thấp bắt tay rồi bắt kì còn đấy nó về thì dương tao đọc liếm cứ dương là thập đại kháng dương bong hoa liệp bong cầm chain ton về thì dương tao đo tút đi mũi mũi nâu cao rồi bong tút cứ miên phải lịch khmai nâng phải lịch nâng cứ ở nhà thôi khmai đôi chưa thể hiên nâu cao phía phụng đại hình chẳng chẳng muốn đừng dương cho đo tút đi mũi dương thấy tròn cắt phải lịch một rây phải lịch nâng thế bởi dương tập nhạc nông tút thoa mà đá dương tới đa chô đem mà đo ngọt ấy đi còn này bong ôn đã tới nhìn chẳng tay ta ở nhà thôi miên tâm mà kết nâng quạt tờ đồ hỏi ไอ้ pe ដែលយើងឆ្លងកាត់ប៉លីសខ្មែរបានចូលដល់ប៉លីសទូតនីមួយៗឆ្លងប៉លីសទូតហើយបានចូលជួបរដ្ឋបាលទូតនីមួយៗហើយបងប្អូនទៅជួបជាមួយនឹងអគ្គរដ្ឋទូតអាមេរិកក៏មន្ត្រីទូតណាមួយយើងដាក់សំណើទៅគឺគេនឹងរៀបចំឲ្យជួបហើយល្បិចនៃការជួបបងប្អូនទៅលើកទី1គឺលិខិតថ្លែងអំណរគុណដែលប្រទេសទាំងអស់នោះបានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសទៅលើកទី2បងប្អូនថ្លែងអំណរគុណដែលប្រទេសទាំងអស់នោះបានបន្ត អនុវត្តគោរពតាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសពីកាលមួយរហូតដល់ឥឡូវទៅលើកទី3បងប្អូនគួរតែដាក់សំណើថាសូមជួបមន្ត្រីទូតទទួលបន្ទុកខាងសិទ្ធិមនុស្សទទួលបន្ទុកខៃខុយសូមទៅជួបមន្ត្រីទូតទទួលបន្ទុកខាងនយោបាយខៃខុយដាក់សូមទៅជួបមន្ត្រីទូតទទួលបន្ទុកខាងការស្ដារនឹងការកសាងប្រទេសកម្ពុជាឡើងវិញអញ្ចឹងបងប្អូនទៅយ៉ាងនេះដើម្បីបង្កើតទំនាក់ទំនងឲ្យគេបានដឹងថាយើងបានដឹងថាគេជំពាក់បំណុលយើង ហើយយើងជាពូជសាសន៍ថ្លៃថ្នូមិនមែនទៅដល់ជាបំណុលដោយជាបញ្ចោនៅមុខទូទេទីមួយនាំខាតពាក្យខ្មែរទី2នាំខាតមន្ត្រីអាជ្ញាធរខ្មែរដែលគាត់ហត់នឿយនឹងយាមយើងទី3គឺបង្កើតទំនាក់ទំនងស្អុយរលួយទុកឲ្យខ្មែរជំនាន់ក្រោយទៀតដូច្នេះកុំធ្វើបើអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅដល់ទូតនីមួយៗទូតមន្ត្រីទូតមួយចំនួនគាត់អត់មានចំណេះដឹងខាងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីគាត់ថាគាត់អត់ដឹងផងគាត់ថាមកនឹងគាត់មក គាត់មកនឹងគាត់មកពូតែមានតំណែងរដ្ឋាភិបាលខ្មែរនឹងរដ្ឋាភិបាលរបស់ប្រទេសគេគេអត់ដឹងទេមន្ត្រីខ្លះគឺគាត់អត់រៀនទេឬក៏គេធ្វើមិនដឹងទៅទៀតគេដឹងតែធ្វើមិនដឹងអញ្ចឹងទួនាទីរបស់យើងកុំវិនិច្ឆ័យថាគេដឹងឬក៏គេមិនដឹងឬក៏គេធ្វើជាមិនដឹងទួនាទីរបស់យើងជាពលរដ្ឋយើងធ្វើទំនាក់ទំនងណាបងលុយលុយ ឥឡូវនេះក៏ខ្ញុំកំពុងរងចាំបងប្អូនដែលបានទៅទូថ្ងៃនេះណាបងអឿងភិរានិមីនារីនិងលោកពូពួកខ្ញុំនឹងជួបអ្នកទាំងអស់គ្នាម្ដងទៀតចាក់ជាមិនខានដូចឆ្នាំនេះឬក៏ឆ្នាំក្រោយបងសំអែមចិត្តត្រជាក់នមីនដៃគឹមនេះគឺជាវេទិការបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជាវេទិការពលរដ្ឋបងប្អូនអាចចង់ចូលរួមអាចតាក់ទងមកលេខ សូន9 98 លេខសូន9 លេខ9លេខ8ឬក៏សូន97លេខ0លេខ9លេខ8ក៏ទុយដូចគ្នាមក23តុល្លារ91ថ្ងៃមុនខ្ញុំថាទុកលេខ1សេកាតដើម្បីទុកក្នុងការឲ្យបងប្អូនខលចូលបែរជា បោះបងសេលកាតចោលមួយទៀតបងស្មានតែឲ្យលេខផ្សេងទេគឺទុកសេលកាតមួយទុកឲ្យតាក់ទងណាឥឡូវប្រើសេលកាតបងទៀតទៅបងប្អូនអ្នកដែលមានសេលកាតគឺ 092 លេខ 3 04 6 តបំរុងឲ្យបានសេលកាតមួយទៀតបានទុយ 23 191 ស្រួលហើយបងប្អូនតាក់ទងមក នេះគឺជាវេទិការបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបងប្អូនគ្រាន់តែដាក់ថាចង់ចូលរួមខ្ញុំអាចតាក់ទងទៅបងប្អូនវិញបងប្អូនសរសេរលេខទូរស័ព្ទឬក៏អាចតាក់ទងតាម Messenger នេះក៏បាន Telegram លេខខាងដើមអមមិញមានTelegram ទាំងអស់នៅនិវិញថោងបាឡាពួកក្មួយក៏នឹកអ្នករុនតាឯងដែរឃើញអ្នករុនតាឯងតស៊ូណាស់ប៉ុន្តែហាក់ដូចជាអ្នករុនតាឯងអត់មានអ្នកដែលចង់រៀនច្បាប់អត់មានអ្នកចង់រៀនកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីអញ្ចឹងទៅក្មួយមិនអាចទៅទេ ពួកខ្ញុំទៅបានដល់តែមានបងប្អូនជាអ្នកចង់រៀនបានទៅកើតថាពួកខ្ញុំវាយរកថាដូចចោះមិនបានដឹកទេពួកអាចជួបអ្នកដែលចង់រៀនតែប៉ុណ្ណោះពួកក្រួយកំពុងចាម
bong đã xa cầm bông chân năng nhưng thà rồi bong đã xa cầm bông chân năng ở chợ tôn từ bong xây mà nhẹ nơi ai về cái đam làm bay chợ tôn rừng và tia của tôi gặp phùng khung bình cám tài rô mà đã xa cầm bông chân năng nông tu nông Facebook khởi mà đăng tổ là bắt rô mình khởi nữa khởi từ mạ sana khởi ấy mạ đã xa bắt mong nè tại sao tại miền bom mình nhận được về cái đám nó còn miền tam bát tiêu của tôi của tôi sao hơn còn mình đang là do thứ ấy ở miền tìm xa lụa chẳng có trong điệp trọng phun khung và đi cam là gì đúng ấy bỏ mãi đã ra của vùng trắng cái thưa giờ vu pì pì ông pì bát tiêu của tôi của pư chẳng tới bữa ban pì nhận nương chạy tôm thì tới mùi đại vô mùi đại thì tới lọ nè tại chồng rô mình khơi mình đang chụp Facebook đang thay bàn chìa rô mãi đã xa có phun chức năng nên mình khơi lâu khuyên cho xe khẩm mân ở tên đi hợp lớn màu bì dương đã phía xa tẹt tôn thì mình đồng áo chẳng ai Facebook màu dương squat kia đi là squat tầm bốc nghiệp toa bán em bà tẹt tôn thì tạm Facebook đi bó bột ní dì viết tất cả bó bóng tạo bóng thần đi chôl chôl ô bà cái bà thiên nó bót mấy đạm môi tiết lên màn chôl thì ở lời hỏi bó bột bó bột chẳng chôl ruộng chiều xe nhẹ đài tơ đa tụt nếm môi thay mình và hai dịch xong ra hot page mà tử nè nhà tôi tu thay mình những bài gì hot page ơi bạn chỉ xong chuột nè ọt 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 rôm ở chuột nè à lấy bong mặn xà na mùi hay bong đa tôi pì tôi phía chú ý kho tôi ấy lâu phần tay chẳng mưa mưa thật tờ quạt tầng pì nhưng chuột là vô lưu ọt nha xa tới tầng pì nhưng sân cho bong sopina sopina bong ratha ratha ratana bong pohin bong sa vết bong bồn và hai dịp bong bồn lịch luôn chẳng chung chun chung riêng sân này cho rong chăm ở trong này dây bộ tạp sát tôi bắt tiên ở lâu hai bong còn tiên lâu lại o chẳng bài tế nào bài chạy thông bong mạ sân này tí còn có phong lại đường bọc hóa thái nhưng mình bạch chỗ tì này dường rồi đạp xây vinh tỏ chạy thông bong đá tôi sân bong đá tôi ai chỗ bán có nhớ bởi ớt dương chỗ bởi thiên ở bắt tay mà đòn nè dường ớt trăm tì của tục vị từ cá xem nhé bóng ổn cái thời cho bóng ổn đang chồ ruộng thôi chẳng mấy thời điền dây và hạt này dây toàn chống nước nơi miền pê và lìa xua bóng ổn đọc chống lên pê và miền pê và lìa xua nó có bạn của chúng ta sầm đuôi chống thua ở nhẹ răng hay chống xua hay bóng ổn ai bàn chống lại đại khuôn chống ngon và thả bàn này nè nè ở lớp chống xong tại chống riêng buổi bát sân xong sau kia bà Bro.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
បានមួយហើយអ្នកបន្ទាមានជ័យអញ្ចឹងសាកល្បងសិនបងប្អូននេះគឺជីវិតកាលរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាពួកយើងគឺព្យាយាមឲ្យបងផ្ដើមចេះចែករំលែកនៅអ្វីដែលអ្នកមានចេះចែករំលែកនៅអ្វីដែលអ្នកចេះដឹងយល់ចេះបណ្ណានិយាយប៉ុណ្ណឹងយល់បណ្ណានិយាយប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែជីវិតកាលបង្កើនសេចក្តីក្លាហាន ខ្មែរបើប្រមូលព្រមអ្នកក្លាហានទើបជួយខ្មែរកើតគ្មានមនុស្សកំសាក់ឯណាជួយជាតិកើតទេបើកំសាក់ជួយតែខ្លួនឯងជួយមិនបានទៅផងបិញ្ចឹងទេអាប់អូនម៉ាក់លឹមខាងបន្ទាយមានជ័យនៅស្រុកស្វាយបាទជម្រាបជូនលោកគ្រូជម្រាបជូនអ្នកគ្រូណ៎មិនហើយទាំងប្រពន្ធទាំងកូនទាំងម៉ែទាំងអ៊ឺពួកគាត់សុខសប្បាយទេ បានលោកគ្រូអត់អីទេសុខសบายទាំងអស់គ្នាទេលោកគ្រូតែមុននឹងមុននឹងអានតែជំនឿតែនិតខ្លះខ្ញុំសូមគោរពដល់គុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះសង្ឃទុកគុណម្ដាយសូមគោរពនៅគុណបុព្វបុរសដែលបានបន្សល់ទឹកដីសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរឬប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់រូបព្រោះនៅបានលោកគ្រូ ហេតុអីបានជាគោរពគុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃហេតុអីគោរពគុណឪពុកម្ដាយហេតុអីគោរពគុណដូនតាហេតុអីសូមពន្យល់តាមសមត្ថភាពដែលមានសូមជឿជាហោហែមួយម៉ោងក៏បានណាបាទលោកគ្រូហេតុតែខ្ញុំគោរពគុណព្រះពុទ្ធព្រោះតែនៅក្នុងព្រះពុទ្ធគឺបានខ្ញុំនិយាយថាគុណព្រះពុទ្ធគឺបានឲ្យយើងនឹង ដែលតែផ្លូវល្អចេះត្រឡាញ់ចេះយល់ចេះអត់ហោណាជាស្រីហើយនឹងចេះដឹងនៅការគោរពដឹងគុណចាស់ទុំហើយដឹងគុណនៅអសរសាស្ត្រខ្លួនឯងហើយដឹងគុណនៅគុណរបស់បុព្វបុរសបាទលោកគ្រូហើយនឹងហេតុអីក៏ខ្ញុំគោរពឪពុកម្ដាយពីព្រោះតែ ពុកម្ដាយជាអ្នកបង្កើតយើងហើយគាត់ពុះពៀរគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីឲ្យយើងរស់រៀនមានជីវិតហើយគាត់តែងតែដឹកនាំឬក៏ព្រៀនប្រដៅយើងឲ្យស្គាល់អ្វីដែលល្អអ្វីដែលត្រូវហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះគាត់ក៏បានដឹកនាំយើងឬក៏ព្រៀនប្រដៅយើងកុំឲ្យដើរផ្លូវខុសហើយឲ្យយើងចេះ គ្រប់គ្រងដល់ខ្លួនឯងចេះប្រើភាសាកុំឲ្យមានការប្រមាទទៅអ្នកដទៃហេតុអីក៏ខ្ញុំគោរពនៅបុព្វបុរសបានជាខ្ញុំគោរពគុណបុព្វបុរសពីព្រោះតែបុព្វបុរសជាអ្នកបូជាឬហៅថាជាអ្នកដឹកនាំចំនួនមុនដែលបន្សល់គេបន្សល់កិត្តិយសដើម្បីឲ្យយើង សិក្សាជាមួយគាត់ស្នេហ៍លោកគ្រូអរគុណណាល្អហើយដែលចេះមានកតញ្ញូកតវេទីបើចេះនឹកដល់គុណឧបការៈរបស់ព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃគុណឪពុកម្ដាយនិងគុណដូនតាតែឥឡូវនេះបងប្អូនបានធ្វើអីខ្លះកន្លងមកហើយអ្វីដែលបងប្អូនបានធ្វើកន្លងមកហ្នឹងតើមានបានបន្តដំណើរទៅមុខទៀតទេសូមជឿញ អ្វីដែលខ្ញុំបន្តដំណើរទៅមុខទៀតដើម្បីតងគុណនៅព្រះពុទ្ធគឺខ្ញុំតាំងចិត្តខ្លួនឯងកុំទេប្រមាទហើយនឹងមិនវិនិច្ឆ័យអ្នកដទៃទាំងទី1ទី2ខ្ញុំគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាហើយខ្ញុំឲ្យតម្លៃ
ព្រះពុទ្ធសាសនាដោយព្រះពុទ្ធសាសនាអប់រំយើងឲ្យចេះយល់នៅអ្វីល្អអ្វីត្រូវហើយសូមជំរាបដល់ទៀតលោកតើប្អូនបានបន្តនៅស្នាដៃរបស់ដូនតារបស់យើងបន្តនៅស្នាដៃដែលឪពុកម្ដាយរបស់យើងបន្តស្នាដៃដែលដូនតាខ្មែរយ៉ាងសាវត្តអារាមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃតើក៏ឡងមកធ្វើអីខ្លះដើម្បីជាការតបស្នងសងគុណដល់ពួកគាត់ អបអ្វីដែលខ្ញុំតបស្នងសងគុណទៅលើឪពុកម្ដាយទៅលើកូនព្រះពុទ្ធទៅលើកូនបុព្វបុរសទី1គឺខ្ញុំត្រូវខំបន្តស្នាដៃដែលគាត់បន្តទុកឧទាហរណ៍ដូចជាច្បាប់កិច្ចព្រមព្រៀងស្តីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃជំនួយកម្ពុជាខ្ញុំតែងតែ រាល់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំដាក់កម្រិតខ្លួនឯងគឺត្រូវតែអានចែករំលែកអានចែករំលែកទៅតាមគំនិតអ្វីដែលខ្លួនមានហើយនឹងផ្សព្វផ្សាយទៅតាមគំនិតដែលរៀនបានចេះចាំបន្តិចបន្តួចហើយនឹងបន្តចែករំលែកអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបុព្វបុរសយើងគាត់បានបន្សល់ទុកឲ្យយើងនៅសល់ដូចចប់ថ្ងៃនេះគឺគាត់បាន ពលីជីវិតឡើងបីបានច្បាប់នេះហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសងគុណបងប្អូនគឺត្រូវតែបន្តបន្តយកគំនិតដែលគាត់គិតថាល្អសម្រាប់ប្រទេសជាតិនេះគឺយកមកបន្តបន្តពីគាត់មកទៀតគឺខ្ញុំបន្តខ្លួនខ្ញុំបន្តទៅកូនចំនួនក្រោយទៀតអរគុណណាបងប្អូន ថ្ងៃនេះមានបងប្អូនមានអីជាគោបំណងបានជាក្លាហាននៅក្នុងការចូលរួមក្នុងការនិយាយថ្ងៃនេះតើមានអីចង់ចែករំលែកជាមួយនឹងបងប្អូនជំនួសភាសាសូមអញ្ជើញយកវេទិកានេះយកទៅប្រើម្នាក់ឯងពីម៉ោង បន្ទាយមានជ័យរបស់ខ្ញុំគឺដាក់ផែនការគឺទៅតាមសន្តានទូតរាល់ខែតែជាអក្សរវាដូចជាមានបញ្ហាខ្លះមិនមានបញ្ហាទេអានឹងគេហៅថាតើវាជាចំណុចអវិជ្ជមានល្អកើតថាជាចំណុចល្អដែរឬទេដែលមានមន្ត្រីរបស់យើងមន្ត្រីរបស់ខ្ញុំទៅគាត់បានមកសួរនាំហើយឲ្យសម្បត់ហៅថាបកសម្បត់យើងមើល ក្នុងនាមយើងមិនបានសរសេរសម្បត្តិខ្ញាទៅឲ្យគាត់ទេតើជាចំណុចល្អឬក៏ជាចំណុចអាក្រក់យ៉ាងណាអានឹងគ្រាន់តែជាចំណុលបញ្ញុំហើយចំណុលមួយទៀតនោះគឺថាតើប្រជាពលរដ្ឋធ្វើអញ្ចឹងវាមិនសមនឹងតើវាសមទេសម្រាប់មន្ត្រីខ្លួនឯងសោះដែលយើងមិនបានធ្វើអីខុសសោះ ហើយយើងគ្រាន់តែសរសេរជាញត្តិដើម្បីថ្លែងអំណរគុណទៅស្ថានទូតដោយយើងមិនបានទៅថ្លែងអំណរគុណមន្ត្រីខ្លួនឯងឬក៏មកពីយើងមិនបានសរសេរសម្បត្តិទៅថ្លែងអំណរគុណគាត់បានជាគាត់អន់ចិត្តឬក៏យ៉ាងណាបានជាគាត់មកជ្រៀតរាំងយើងអញ្ចឹងលោកគ្រូជំនួសទី1ថាតើវាជារឿងល្អឬក៏អាក្រក់ដែលមន្ត្រី ខ្មែរបានហែកសម្បត្តិយើងដែលយើងបានដាក់សម្បត្តិទៅស្ថានទូតបណ្ដាហត្ថលេខីកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសោះតែគាត់បែរទៅជាមកហែកសម្បត្តិយើងមើលហើយសំណួរទី2តើគាត់ច្រណែនដែលយើងមិនបានដាក់លិខិតទៅដល់ពួកគាត់មុននឹងដាក់លិខិតទៅស្ថានទូតតើគាត់ច្រណែនទេអញ្ចឹងសំណួរមានពីរហ្នឹងណាបាទបាទលោកគ្រូបើមានប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំមានសំណួរចុងក្រោយជូនប្អូនប្អូន តើមានអីជាពាក្យសម្ដីអីជូនតបងប្អូន246សប្រាំមួយរូបនៅលើពិភពលោកនេះតើមានពាក្យអីដើម្បីលើកទឹកចិត្តដើម្បីឲ្យពួកគាត់មានសង្ឃឹមនៅក្នុងការជំរុញឲ្យកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនេះអនុវត្តក៏ដូចជាចូលរួមការពារជាតិមាតុភូមិសូមអញ្ជើញបាទសូមគោរពបងប្អូនជនរួមភាសាជាពិសេសគោរពដល់គុណវីរៈជនដែលរួមហៅថា បងប្អូនដែលជនភៀសខ្លួនដែលគាត់បានរួមចំណែកដ៏សំខាន់
ខ្ញុំពេទ្យព្រមព្រៀងស្ដីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃជំងឺកម្ពុជាហ្នឹងហើយគ្រាន់តែខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរម្នាក់ខ្ញុំតែងតែដាក់ខ្លួនឯងថាបើមិនបានធ្វើអីសោះក៏យើងកុំបំផ្លាញជាតិឬក៏បើយើងមិនបានជួយជាតិសោះក៏យើងត្រូវតែជួយខ្លួនឯងឲ្យបានកុំឲ្យបន្ទុកនេះធ្លាក់ទៅលើជាតិ อันนี้กรณีที่กำหนดบัญญัติให้นั่งมวยเตี้ยบ้านจันทร์จีเยื่อรู้ในขนมประเทศเชียดมวยหรือก็เชียประเทศโปรตุเกสมาเนี่ยมันทาตั้งเนื้อกัมปอนเนื้อขมายเลอขมายกรองขมายกันดาหรือก็บองโอนได้บ้านจำนวนสกตั้งเนื้อกลางประเทศตาบ้านปูรุกกาตาปักกิจครูนได้บ้านใจในขนมรถทอมนุนอัมพีสต์นั่งการในจักรบอกครูน เอาดูหน่อยแต่สำหรับขยมขยมส่งบัญชีรับบงโอนถ้าขยมส่งไปศึกษาช่วยโยเต้รู้ไอ้ขยมเรียนปฏิกนะขยมเรียนปรับจบขณะปีใบปีบุญเต้นั่นไงบงโอนบงซัวจังไอ้โอนช่วยใจหนุ่มเล็กตาโอนเติร์บบังเชียร์เจ้าไทยเมนเต้บังเกียร์เปย์เด็กขยมซัวถ้าตาเยื่อกลัวแต่เมียนสังคมบรรทอนอาตมกุลก็บังสักไอ้สังคมเจ้าบัดบัดลูกคือลอยทำนู่นนี่คือสำหรับ สำหรับขยมขยมมันบอกมองเตะทำไมแต่ซอลแต่มวยดองแฮมจงกราวีหรือก็ซอลแต่ดองแฮมจงกราวก็ได้ขยมมันบอกมองเตะอุ่นคล้ายนึกตาโอนมีไอเจียการเลือกจะจัดดอกบอลโอนอะไรเทียนเนาะแต่กวาดซื้อแต่บอลบอลใส่ใจสังคมกวาดซื้อแต่มันจังโจรวงกาปีจิตแต่หายนั่นตาตาคุยกวาดกวาดกู้แต่ไม่สังคมเตะบอกกู้แต่ไม่สังคมกวาดกู้เธอไอ้บ้าสองบ้าตีมวยบอลโอนเตะกึศอย่างใจเป็น ตัวท่าประเทศมวยเกมมันได้มันโยชบับกระดับนอมเตะสมัยแต่เกจองมาตัวบาดเยอะก็เกจแต่งแต่โยชบับมาดับนอมเลยฉะนั้นไอ้ตัวท่ายืงกูจะบอกบอกอ่ะแต่ยืงบอกบองชบับขมาหนึ่งบอกบองประเทศจีนคนไหนเจ้าโดยซาแต่โดยซาแต่ประเทศจีนคือดับนอมเอาชบับฉะนั้นมาสันจีมายืงบอกบองชบับเจ้าแต่เอาไอ้ตัวท่ายืงโดยจะบอกบอก มองชิบะเจียเจ้าหรือยังโดยสายบ่งผลโดยสายแต่ชิบะคือเจียวิเนย์หรือก็หายแต่จิกกระกรำสำหรับเอามนุษย์ดาวตรองเพลย์ปลุกชิบะมีแต่ชิบะเต้ได้ทั่วเอามนุษย์วัดหรือก็หายแต่แรงคลายเนื้อเพียบฟัดโดยสายโดยสายแต่ชิบะจิกาปุ่นปลุกมีแต่กาปุ่นเต้ได้ไอได้ไอเหมือนเจียเนื้ออัมเฟอร์ละอ้อนนั่งอัมเฟอร์กระ นะครับขอบคุณนะจังสรุปมาวิ่งคือสกเรย์สังคมเราแต่เมียนไทยก็สังคมดับบอมโอนไอสดับเปียโฟนบ้านไทยโขยกรุงนังดีเยบานรัฐประสาปนัยไทยนี่คือเปียมวยแต่เจียสกเรย์สังคมเราจนรวมเพียงซ่าคือพวกยื่นเราใจคอมปรังเรียนจับผู้รวมเป็นแต่จับเต้แต่เจียสกเรย์สังคมเราบอกพวกยื่นครองเรียนเปียโปรดเนาะขอบคุณนะขอบคุณจังยมดังชายสำนัวบันไดเจียนนี่นะสมจืนจำสลับจ่อ บ้านผมจะมีเมียบ้านผมจึงดีคือเชียร์โอนเนี่ยบางทีมินเจย์เนี่ยสบายแต่เลยวัคซีนยี่อย่างนี่เชียร์จำได้มวยได้อาจคือเอาอยู่เนี่ยมันเนี่ยคือหนึ่งปลาปลาเราจำได้ในที่วัดตะบะยืนบ้านหล่อยมส้มชายสำนัวมวยสั้นมันหนึ่งโจดอลมันดังทำมีนาโจมาเทียดนะเอาคิมส้มชายสำนัวสำนัวระบบกอดตีมวยกอดซัวทาตา ไปได้ยืงดัลิคัตเดอร์ดอลซานตูดิมุยดิมุยในในฮัตตาเล่เคยกิจพรมเพียงปารีนะบงเคงพลังตลาการอัตราการใจลอยตีนะอัตราการใจลอยตีเลือกเล่นแต่ปุ๊กระลุยนังใจลอยไอแต่ก็สู้ถัดตาเมื่อไรขมายมีนสุดในโครงการให้สมบัติยืงได้ตีบางยี่ปีสุดก็มีนสุดให้ตี ปนไตเปิดได้หมดไรให้สมบัติยืงได้ยืงได้เติร์สานตูดเต้าเมียนประยอยหรือก็อัดประยอยจำลายชายถามเมียนประยอยจราจรเชียงอัดประยอยบางการนำหมดไรขมาให้สมบัติยืงคือเมียนประยอยปรามอย่างประยอยที่มุ่ยคือหมดไรขมาบานดังถ่ายยืงพญาไอ้ดาวตูดคือยืงเมียนเอากระปุ่นยุลหมดไรถ้าพวกยืงในยี่ปีกัดปรุงเพียงปารีกัดปรุงเพียงปารี
dương cứ bong ôn đại nhà lịch thật tử miên áo cát quần yếu một trai nè ắt miên là rom tham mưu tận nạp phiêu ấy bảo văn ai cái chó đây giang bách mưa áp ôn mặn mặn bong chặn hiền mơ đạm một chơi bên chảy mơ bong sờ vịt chân ruộng thừa xả pê đai một trai nơi tam tu ni mui ni mui đại phu dương mà đã tu đang tu bà rằng american chạm khắp phục ông lê canada australia india chạm khắp america japan australia và tê nia nia malaysia nozi philippines singapore pê đại dương tao tu na kể hai sầm bót mơ tao tu na kể hai sầm bót mơ dương tao đọc bay tu kể hai sầm bót mơ đọc bay tu tao nhã vô thả nhã man tới bằng riêng một tay đo cả lại chẳng tao nhã miên aram sáu bài chất sói ở trong bằng riêng ở trong bằng riêng một tay à mơ mà cha sầm nua đâu đang ở trong rồi mà cha sầm nua chơi dân ở bên chơi ba đi tao miên một tận nạp phía tê đại khuôn miên aka phần vô một tay khmai âm pi sầm bật nằng miên được miên bà miên cứ bạn phải giỏi bỏ miên cứ ăn phải giỏi chơi phần này bởi mẹ chiết binh cứ miền phải giỏi tay mẹ luôn anh chồng đăng đề chẳng trăng ao mà cha sầm nua nâng sai sân ban quần dơ ra một tay luôn anh ông pi cái phong viên Paris tao sợ bãi chết rư co bị bãi chết miền một tận phía rư co miền aram tha sào sợ đại sầm nua đẹp phôn xua nhom khẳng đầu thà tao về đại nhà thua miền sao mặt cách đâu phun bình hay sầm bớt rồi bong ôn đại nẹp nhau tới sẽ than tụt bận na hạt lấy khay so tới ba nhà thua hay tao miền phải giao cho rư cọt sầm ép sơn chay chay sầm ép chiết cứ miền phải giao bận này nhầm xua sần bong buồn thương hỏng bao sợ xây lên ở trong xây lên nó bong buồn thương hỏng nè bong sợ xem đón chiến mau tao bong sợ xây lên rồi có bong sợ xây mền bong than trâu đã lôi không sầu bong bồn thương hong tí ni chết bị chiệt bảo bong sợ xe lên bong sợ xe lang vinh thả bong sợ xe lên bảo bong sợ xe men bong sợ xe bịa năng lang vinh thả bong tàu đã lôi nông sào bong sợ xe lang vinh bong bồn thương hong bong hong bồn thương sợ phía mưa profile Facebook quan định bong hong bồn thương nhóm cầm bông tài rô bị thi xa thưa chẳng mạch ai nhạc sạp nhạc sở xê khẩm mân dương trẻ chê khí rô đọc mạch đầm nó sai chuồn chiệt bong hong bồn thương bong sở xê lãng binh bong tha sở xê lính rưu có bong sở xê mên bong quán sở xê biệt đang lãng binh mau thảo cư đạc lươi thằng xa ông thẩm bọt bong hong bồn thương bảo bong sở xê tha đã sau đã lui trong sau sầm bật bong clear khẳng đau của mặt hà bong hong buồn thương thế na a à, cháu mà phiệt cứ chỉ chân chẳng lại ná đai bảo buôn không ai lụa chiết luôn anh a à, cháu mà phiệt cứ chỉ chân đại pra phía xa không ai ai rồi lại lui chân cháu mà phiệt đăng thả ông bơ thao tiếp cứ thao tiếp hai บ่บัวขม้าประพฤติอำเภอถาวเตียบคลวนเจียขม้าบ่ายตะเจียบ่บัวขม้าปกระลุยบ่บัวขม้าบังเกิดอำเภอปกระลุยบ่คลวนโยธาอำเภอปกระลุยคือจะเรื่องตามเต้าโจ้สายตัวเมาจุนดอถาวเตียบบ่บัวขม้าประพฤติอำเภอถาวเตียบอำเภอปกระลุยជាអំពើលួចជាតិអំពើពុករលួយជាអំពើថោកទាបបើខ្លួនយល់ថាអំពើពុករលួយជាអំពើថៃធ្លោចូលផ្សាយមកកុំថាខ្ញុំជេរណាអាថោកទាបគឺជាអាជនទាំងឡាយណាដែលប្រមូលខ្មែរពុករលួយជនថោកទាបជាជនដែលដឹងថាអំពើពុករលួយជាអំពើថោកទាបហើយនៅតែប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយបើខ្លួនយល់ថាអំពើពុករលួយមិនមែនថោកទាបចូលផ្សាយមកបងហងមុនធឿនបើយល់ថាដាក់លុយក្នុងស្រោមសម្បត្តិគឺជារឿងត្រឹមត្រូវចូលផ្សាយមកឥឡូវ
bỏ hông thương ní chỉ biết tất cả chiếc trong pháp hơi à lâu mọc bảo bóng miên lôi dạc trong sòn bọt dùn trong tên tổ khmer dùn miên lôi tài chuyển khmer chân trong tên tổ khmer chân miên lôi tài chuyển khmer à mà đi căng bà đang phiêm bó rồi trên tài trong tên khmer của kê miên lôi tài chuyển khmer à lâu bóng cho sai mau bảo bán chả đất chân phía luôn tiết hợp ta thua gì bóng hông muốn thương cho sai bà vô thả ổng bơ thao kiếp chia ổng bơ trầm trừ cho sai mau đã lôi cái nông sao ổng sẩm bột cứ chia ổng bơ đò sen thao kiếp ổng bơ buộc đò lôi chia ổng bơ thao kiếp bà bông vô thả ổng bơ buộc đò lôi chia ổng bơ thay thổ cho sai tua dương đã sẩm bột đã lì khất tơ bản đa tút hạt tà lê khay đầm bấy thay ở nọ còn kì đầm bấy ở kê xào rơ cạch phổng viếng san thể phiên tỷ công bà đi đầm bấy ở kê cho ruộm chùm đôi nhà cạch phổng viếng bà đi ăn vặt bong bà buôn khăm ai đã lôi cho nông sòng sầm bột bà bong vô thả ẩm bơ buộc nó lôi chia ẩm bơ trầm trừ cho dài màu không trăng đăng à cháu mà xiết chỉ chuyên chẳng lại nà đây đăng thả ẩm bơ thao tiệp hay nơi tai bà buôn khăm ai ai bà buôn ẩm bơ buộc nó lôi ai bà buôn ẩm bơ đỏ sàn thao tiệp à thao tiệp cứ chỉ chun đại tổ tua lôi sầm đốc hai tao sau khi à thao tiếp mà dơ tha ca phục rồi lui ầm bơ phục rồi lui mà thao tiếp thế châu xài trong hai chữ lưu trong còi lụa chiết đấy nè anh miên lôi bằng ăn quan mờ liên à cháu lôi chiết bia ban ao chả mẹ lụa chiết ở bia việc tiêm lôi rộng mơn mơn liên đó là đảm bây tinh bởi tế dương đảm bây tinh một tay khrẹc khrẹc một tay cầm bù là bao dương về riếp trong con toát đảm bây tinh khắp ban mà xin dương kể riếp trong rộng con toát rộng mơn rộng liên nhạc đảm bây tinh khắp ban mà xin dương hãy cho lúc vào bây ra ông bơ bốc nó lùi chứ ông bơ thảo kiệp bà lúc vô thảo ông bơ bốc nó lùi chứ ông bơ thảo kiệp chỗ sai trong rong chạm chậm lại bỏ a tê chậm sống lại là một kia ra a cháu lui chiết a chôn cái bát chiết a cần chờ thu lưu đăng thả ẩm bơ thao tiếp bỏ bùa khám ép và phân ẩm bơ thao tiếp thả trong chê cả thả đó ta ở quan này vô bên đây a thao tiếp chỉ chun đại đăng tha viết chữ ẩm phơi thao tiệp hay nơi tai và buộc máy và phơi ẩm phơi thao tiệp mà quát vô tham mình mến chữ ẩm phơi thao tiệp à nó mến chun thao tiệp đây châu sai mau ẩm phơi buộc nó lui mến chữ ẩm phơi thao tiệp đây châu sai mau trong trong đằng na tò ai lâu tò lắp mau tầm lời mạ lim an bần tiền mến chơi để xua ta ca đai một tray hai tầm bắt giường mơ ta bán phải cho ai đào chiệt chấm lời ôn mạ lâm ăn một tí mình chơi sở xây thả một trây đại hai thầm bật chỉ rương lõ phẩm rạp rồi chia bố đoạt nâng một trây áo miên tổng nhạc tổng nông lõ nâng cái nì chăng dù là hai ôn mạ lâm ai miên áo ca sơ không nông ca phần dô một trây ní cứ chỉ rương của cháu thì mùi và cháu thì bi bây ra một trây hai thầm bật dương hai quạt khơi ác thầm bật dương sở xê thay ảm nó côn đòi tu nì mùi nì mùi quạt ban dô chặt dương chỉ bố đoạt ta sang nhà đi là o quả cọ sang nhà chuyện một tray squat chặt bộ đoạn hai bộ đoạn ban đăng tham một tray ban mà hai sầm bọt đòi ra tới dương chặt bộ đoạn cứ dương tục chặt quạt phone mã lầm ta ca bằng ca tụm nhẹ tụm nô là o viên bộ đoạn một tray ban phải giao đòi chuyện rư co ọt ban phải giao đòi chuyện một tray mà hai sầm bọt bong ôn mơ hai bóng ôn ăn nhát ở quạt hạch mờ ta ban phải giao chiết rư còn mình ban phải giao chiết nơi p đại miên tụm đạn nông lo rồi viêng bộ đoạt đang một trai dạng đi thế bảo tam ta chấp bắp một trai miên xuất hai sợi bọt dương này con tay mấy mà cha sầm nua xua thả ban phải giao chưa gót chẳng nhầm sai phải giao chứ kể hai sau sợi bọt dương muối bên hai sợi qua sau sợi bọt muối dương tinh đã ban ta con tay bộ đoạt đại tơ tụt
bằng hai sợi dây smart trong chụp buồn một tray đại ban hai quạt khơi sợi dây smart trong đó phù đoạt tại ban phải giao cho chân luôn phía xa ắt mà cha sầm nua đâu tin đi thế không đi chơi ông pi phải giao chỉ bày mà cha sầm nua bảo sợi dây toan lo bà ca na một tray không ai mà hai sầm bắt phù đoạt mơ đại chia sầm bớt đại dương đại tờ dạng tụt bê đại dương tao đã tụt tụt đường xua bê đại bom bom tao đã dạng tụt nỉ môi dạng tụt cái xua tha tao một tray mấy thứ ấy đã nhẹ hơi nhẹ phạm thá một tray không ai hai sầm bớt nhẹ mờ bê nu một tray tụt nâng chạy tôn chỉ môi nắng một tray cầm pull rồi bỏ mì đặc đoàn không ai thả sông bay tại phố rát đã liệt khắc sai em nó côn có một tray rồi bao lâu mà hai tầm bắt phù đặt mư chăng ta để thua ai một tay tút khmer miên tầm nhẹ tầm nông chỉ môi nâng đoạt tha về ba cầm pu rồi bà chiết tạo ban phải giao đo chiết rồi ọt bây giờ một tay tút chạy tông chỉ môi nâng lô khôn mà nét rư có cả nạ rọt rầy tổ tua bần tục khang tầm nhẹ tầm nông ca tút một tay tút nu kê nâng xua tao đo đoạt tha về ba khmer hai đã huay ban chia một tay rồi bao lâu mà hai tầm bắt phù đoạt để đặt tay nhầm nó côn chẳng phù phụ nhầm ba một tay tu xuôi chẳng tao khơi tầm nhạc tầm nông rồ viên rọt tha bà bà này bà tên đi mùi nâng rọt tha bà bà khả máy cho chê kia bị cách phồn riêng xanh để phía tỷ công bà rì tao nhẹ sợ bài chất rưu có mân sợ bài chất ban phải giói đó chết rưu có mân ban phải giói đó chết bóng văn chuyên bóng công vật bóng thầy vi u bóng giả đâm tôi nào đã hỏi mà cha sầm nua mà đâu chẳng lục hối xua lên trái ai lực lên tay mà cha sầm nua đạch lương được rồi ăn chặt nét đi và đâu hay mình hôm trái tao ơi bà can nè sao than tút cái xua mấy nhân khơi những poli khơi ngay hai sập bọt nhẹ nó nhẹ sập bọt đấy kia sập bọt thay em lo con chầm buốt tút con này tút ban cho hạt lấy khang cái phong viên Paris con này tút ban mình to đã tút được sốc mai cổ rụp tăng cái phong viên Paris dương thật phải em lo con chăng chăng một trái tút nâng chạy thông tới một trái đoạt thả bị ba cầm pu đại thật tôi cũng vẫn tốt khang thầm nhạc nông ca tút rương âm mô dư ảnh ủng xa ra nãy dục dục nìa à lời bố rạch khmai đa tăng tút ni mũi khoan đảm bằng cách thầm nhạc nông rồi viên bố rạch nông bố rạch khmai tờ rô một trái tút đồng năng ai bố rạch này bởi tên ni mũi mình chẳng thua ai một trái tút này bằng đa hạt lấy khai cách bông viên bà đi lước ẩm phí cách bông viên bà đi tờ xua một trái khmai tao bán phải giao cho chiếc rưu ọt phó phải giao chỉ phạm ơ tì buồn bê đây một trái khmai mà hai sợ bật rõ bó nhẹ đẩy nhẹ đạo ấy tớ tụt xa còn tay một trái mà hai bó buồn phải giao chỉ buồn trong phố chiếc cả hai sầm bớt nè về phơi ao miên ăn thịt bùn khăng đòn đẻ xa đập phù miên hai nương đòn mà nuôi môi chừng luôn đôi chỉ trong cả vùng xài ạ bê đã đang tham miên kỳ hai sầm bớt chẳng khơi bùi dương cho vùng xài đấy riêng đại dương đại té ở sát chiếp ở dạ pê pi nam đảo ở miên ở nam ở hai phóng tiêu tầm hai lấy hai chập đam là bấy ạ nhặt cả thay cho chiếc chạy chìm khá nè chập đam vào chào lo đại phơi ao không ai môi chừng luôn quát sợ bài chết mua chùm luôn thông mình mua chùm luôn tôi thà nó kì ban ta đã tụt mến anh ban ta kì đã liền hai kì đã cho bạn thiết là mình là kì chặt đã không đại cho bạn mua đến ngày nâng mình chẳng hạ à bôn nhạc bà mình chỉ ngày nâng cửa nhà thô đa tam khổ tụt mình nè bông bôn ta đo là ông ca xã hạp rồi chi chết một rây nâng có đa ta đo là ông ca xã hạp rồi chi chết thì mua đai tam rồi hôn mình nè hai kì trong đăng kì hai mơ số bớt thì mua cái lâu đã thu nên chạy đã thu nôn trong cái khơi dương tờ xe lưu số đôi chia nhạc mình tiêm miên chế nâng vô số bớt và hai chiếc tung mà rồi và mán mà rồi sam sắp bầm buồn số bớt đấy nó hay một cái hai mưa mà rồi sam sắp bầm buồn đi co về ở cha đấy mưa mà rồi sam sắp bầm buồn số bớt đại sắp tay chuyển nhạc đại vô tư hay bị toạc máu về để dương nét bự bom ôn à mong nó à thầy mình phật mình nhé về để tới nó bong ôn vô tầng là hai tới á cũng đã thôn vật mấy lọ nó chỉ lọ dạng na thế à nó tịch nick à nó chịu bài call kia khơi vật là hai một tay tút xuống mấy con vật này là hai chứ thà à nhà thua hai á
Mình tụm lạc cầm hồ thế. Phân tệ. Cứ chăng áo một trái chút chạy tôn cho mọi nhà thôi mình sẽ mặt khích. Hai đào vây con tay. Đã lì khất. Có trời hay mơ. Mấy con mình chưa bồ rọt hồn anh. Nhìn nè. Phân tệ rương đầy tầm khăn. Cái nông dạp bên thầy đi. Anh nhà thô tam bóng bốn. Hai tí bóng phót bóng bốn tập trà hình điện thủ ban. Tích tiết. Xùa nhẹ đầy mà đọc chá. Hay à con nâng tớ đấy. Bà đi. Đó, đà tôi đi. Chẳng thấp bằng à bồn an và tìm bên chơi đôi chìa xua mà những đôi chìa phây nắng. Phây à? Bà phây gà lo đó đấy. Đăng là chê. Đăng thủ này phây nở bên à. Chẳng mình chỉ bốn phải cho chị bốn á. Tha à hương đại dương vô đại lịch khách này ở phía trang bay trang trang bây giờ ấy. Ất đại khơi mình à nhà thô nà hải phóng. Cái à nhà thô nà tam tu đi môi môi qua bộ dương cho bà trẻ nâng. Tại lực ni bài rời dạy hai thôi tu. Tôi nên tôi ác rồi nãy tôi chia phần mát đây phần tôi một đây phong ọt phong thay thôi nhé kì đã bán được ai anh đảm bán kì kì tôi tụt bán được ai anh tôi tụt bán cái này chẳng không ai cần được chăn đời chăn đất trong tay tôi tụt đó bỏ bồn bây giờ tìm ra bà khi miết một đây mà hay sợ bọt thì xua thằng nhẹ chết còn bắt sơ smart thì bà nhà ca mình bị chay đường số chạy poli ọt có lo mau nhẹ tôi em ơi cho phốc phốc đào chảnh bạn đào phốc phốc đào chảnh bạn tay lớn đi ừ à nhà thò màu ai thừa mày tao dương ừ à nhà thò màu ai thừa mày tao dương hot nạc kia thót nạc kia thót ừ nạc kia xây nạc kia xây ừ vâng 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 nhạc là hey nhạc là slon slow nhạc là tăng sờ bàn lò miền sa mạc thị bàn lò nhạc là miền bà nhà tiệt kẻ xua sầm nua đòi sội chạy poli nè bảo cứ miền à nhà thò chảnh tình chẳng đi xua thằng nhạc bàn vật hạt sờ sa mạc thị bà nhà đó bảo nhạc đi thằng nhạc bàn vật hạt sội chạy poli đó bảo nhạc đi thằng nhạc bàn vật hạt sầm nua xua đòi vô chạm chỉ cô tới đi tao phết nâng trực chiếc bao nhẹ là hà luôn chẳng môn đi. Bởi cái miếng ảnh nhạc thôi tao hay sợ bọt nhẹ mơ đi. Tao nhẹ chế bằng hot video, chế hot line, chế nhà video khay mọi phục trong mơ đi. Có ảnh nhạc thôi cho vấn đăng, khá nông tùm qua đó bao nhiêu. Nhẹ mơ là lấy bay đôi mà phải buồn đu về. Còn tay còn là video đấy, nhẹ tặng con hiếp nhà bao nhiêu bộ dương đào lô cho hai sạch. Hiện tại nhạc thôi xuôi phía bộ dương, tù bưng. Pinh dọc mai pinh phía phục lộ phía. Nó nam miếng bài nhà phía, bộ dương, kho tao khổ tu trong phía. Khoa tư nhạc xa rồi qua miền phía liêm. Cái này. Đôi chứ nế. Bỏ bồn cho nguồn phía xa. Bỏ giáo chồng phố chiếc. Nơi bê đà nhà thô hay sơ bọt rồi bỏ nẹ. Nẹ cua nát chặt chạy chó. Bỏ giáo chì pram. Mà đăng dịp bỏ bồn. Cọt ba nạp bỏ giáo chàng pram luôn đấy thế. Vật hạt sơ sơ mạ thị bà nhà nè. Mình chẳng thích bỏ việc xa nà. Bỏ đi có ọt đi. Bỏ thô nù. Bỏ ly huông. กรุนบองบองลีฮวงกรุนบองโอ้บองลีฮวงจันดากรุนไฮเพย์น่ะจังกรุนไหนสายกรุนไหนตาเพย์จังก็รอได้แบบขมิ้นเนี่ยมาให้สมบัติก็เอาดังซากรุนไอ้กรุนไหนซาแต่อาญาโทให้สมบัติเนี่ยปีมุนม้ากรุนไหนซาแต่เถื่อนตักเพียงยิ่งดังหนักเถื่อนตักเพียงกรุนไอ้จุนกาไม่ใส่ไอ้กับกรุนไหนจุนกาแบบปนท้าไอ้กับกรุนไหนไอ้เรื่องนี้ชัวร์จมวยบริให้สมบัติกรุนจังอ้อจ้าหน้าบองลีฮวงดังกรุนไอ้กรุนไปน่ะไงเขาจะดังเจ๊กาปีของนายกลมไอ้ขอนดาญาโทรมาไอ้กรนเดียบด้วยยิงถอยตับเพียงยังปีมุ่นถอยตับเพียงกรนไอ้เล่าตัวคอยเปียเพียงให้ตุ่นตู้ชาดพองด้วยกับเพียงโจมาหัวโจรวงพลอกยังเด้อแหล่งกรนนะวันนี้ไปจูนก้าจมหายได้ตับเพียงไปดำเมาไปชูได้เมากรนได้ล่ะวันนี้ยังเขาจะยิงดังตับกรนเลยซาดาญาโทรให้สมบัติมันยังนี่ต้องเอาคืนบ่าวเนี่ยมันเฟื่อยซะก็คงกรนได้nè mình thua ai sao đám bay chia cả cung để chư đấy nè mình thua ai sao đám bay chia cả nè cung tay slap đấy tè lâu nín nhà bên nào cả khuôn đời xa đây à nhà thua hay sầm bột nín phải giỏi hay dùng than để mấy nó sầm nua nó xua thà miên phải giỏi ấy cho miên à trái ọt phải giỏi đây ọt phải giỏi miên tập mui thì thế chồng đắng thế khơi miên nhà nó xe mấy thà bòn lì huông khuôn cho mình đắc bờ khơi nhà nó xe มันดังจะเสมันดังจะกรุ่นจะใช่นะบองเอาซารีบองคมสัตว์วัดโอ้แล้วนึกวิจารณ์สมนุนจำไรบองโอนจังโจ้โจ้สายโจ้สายบ้านนะโอ้โอนนาโต้ย่อนะแล้วจำเรื่องเรื่องเรื่องได้เจอคาดประโยชน์จีดมวยนั่งคาดประโยชน์จีดได้กับคาดประโยชน์จีดนู่กู้มนตรีมวยจำนวนได้เป็นเจเนะให้สมบัตินู่คือกวาดมาหนึ่งบ่มบัก
mục môn trai lò lò đó đầy tiền. Nâng hai, ở khuôn ở xa phê chân có lò đá chung bán phía giá kia bà giói tiền. Bọn bốn, chân nhầm xe lệch bọn ngay và khát bà giói chân tròn tha vì ai áp mục áp muat ở rạch hàm bạc này đây còn là phù rạch đã thật sầm bật tới tù xoa hông mấy cầu chạm đạp hay sầm bật khía. Thầy bà ra lỡ khai chạm mùi tới đông tới bàn hơi ná. Rồi chạm bà chạy hay khúc sầm bật một tí hòn chân. Nhớ ná. Hay thòm bà ra kê tư thòm bà ra cứ dương bố rạch được chạy tôn như mùi tùn chân. Dương còn là xạ xu thức. Bố rạch đang ngào vì na hơi ná. Thầy thòm bà ra ở nhà thố miền bọc quan mùi. Còn là mưa đã tạo diện bán cái scan bốc của xuống hạ tế cái bốc bốc cái đăng thang để nâng cao nâng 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 sau bật cầm nâng cái xua nhà thô nâng phùm khung rồi có sọc khai đầy bộ kì của phùm thứ cứ ở nhà thô đăng ai chẳng chẳng có scan nâng luôn nâng ấy nâng bảo bồn và cháu vì cháu chắp bên bà bạc đấy còn là ban đặt nam ở đây rồi có ban đã tạo diện bán cướp cho kiếm đăng nâng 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 ai chôm sang cơm đã bom mà nhẹ, tụ bây giờ bom sang xây đại chết tân ác rồi, còn đây vì cái này vì cái chiết phải tụ phải hơi, phạm mát chiết cứ sao nó phạm mát chỉ vật phụ dương, phạm mát cua sa đặc nhom, phạm mát chỉ vật phụ nhom chơi tam chết, phạm mát chiết nhom ở bàn đi, ở tụng một ai đấy ở bên đằng chắc mình ở bên đằng nẹp mưa nâng mưa mặc quan ngày pi quan ngày hay pi quan ngày cái đây, còn mình tụng đây. Nhạc bà mát chiếc bọc nhóm, nhạc bà mua phụ dương ai tự phục nó lùi ấy, sai chỗ mau. Hào chỗ sai ta, miền thai này anh không hề ná. Thế bọn đi hương chẳng đào ấy. Bà cừu nhạc nâng cừu cũng dù phê. Bà cừu nâng nguyên hạt phò tài dương tài ở nhà thô đi. Bọn tròn phên, lục phụ tròn phên. Tôi phiên nó nạ kê, xong chuyên khó. Khó từ đá tốt lệch. Nông cổng nhìn sẵn xôn đọc bì nó đây xâm nua rồi bọc bóng chăn hiên nó miền xâm nua mùi tiệt bộ tỏa ác miền bì chắc nhầm chăng chủ rùm xâm nua tì bì bắn tích một nâng khó tự đá tốt đây xâm nua tì bì nâng quạt xua thà hệ xâm bọt rồi bọc bộ rốt khám ai đây dục tự đá nơi xâm thàn tụt nâng sau một kỳ chất rộp bò mặt trời cứ quạt trở nên rồi có giảng mạch bàn tờ hay sắp rộp bò phù rốt cứ có đời xa tài dương chế phù rốt mặt bàn đã nờ lý khách lại nhầm nó còn đó là nhà thô khó máy cái lệnh đi ở vầy đây nhầm trong bệnh trẻ nâng cứ trọng thà nông niêm dương chế phù rốt ở vầy đây dương thờ thuốc cứ miên tầm mùi tì nơi trọng trọng nội nâng cứ cả đại bộ dương cổ rộp chụp bạp hơi dương nâng cô rộp cho bạp đi chọn bàn này tha cứ mình đời xa tay chất rồi bỏ ở nhà thô bạp này thì bần đấy cứ dương cô rộp cho bạp chân là bê đại ở nhà thô mọc ạ nó vọt cho bạp cứ dương ọt bàn bỏ chăng đòi bà ẩm bớ hân xàm dương như thế hết chung kết thật chùm lai này xong luôn ý cứ khuyên biến gõ ớt ấy thật chạy tập hỏi không mấy có tư vi này chạy thì mùi nâng chất rồi bỏ một đây rồi bàn này thật gõ ớt miến ấy thật chạy thì tại bởi tụi phía trong trái tiếp bên này trái mình nhưng ta nơi mình trầm lại tại đây là đang bị quan là chia cao ôm chặt dương từ bên đây bên này tụi mua để quạt xuống nó xua tha ta ở nhà thôi chẳng ai mền thấy chưa mình đằng đó tại ai ôn mà chặt tụi mua nó xua ở nhà thôi luôn anh tôi đưa cửa sổ phía trong trái trái bán của cái lô mình trầm lại xin tiếp này bên này trái mình tụi mua quạt xua tha ta ở nhà thôi chẳng ai mền ban chỉ dương đã thì khách ở nhà luôn mình cả nhà thôi nhà ba thấy chưa trầm lại trái mày chưa chúng ta lại thà cứ dân ở đằng chợ nhà thâu tì hàng đêm dân chụp rốt còn tại trong group chụp bạc chập tập còn nặng chẳng cứ ai call từ robot ai call từ lấy robot đa tối nè để bàn chỗ room toal nước nong cà đã liệt khát từ than tút nè ngày mai nặng chẳng có phone call từ hai son đập pin nè nè mình nói chuyện ông cô na để trong chỗ room và to tiết cứ ai เออซะซี่บรรดาบรรดาจุมเรียบสู่ฮัลโหลฮัลโหลน่ะโอนโอนดาตูดแม่นเด้บ่าบ่าบ่าให้ดอลเปิลไอ้แล้วนี่เพิ่นเอาไอ้หน้าให้เนื้อประมาณเนี้ยเอาខ្ញុំនៅជុំគ្នា 4 នាក់ដែលដើរតាមស្ថានទូតថ្ងៃបងនៅភ្នំពេញឡើយនៅតាមឡានជិះទៅ
ai có cái kia chẳng buồn nhẹ nâng miên là nà kê thẹt luôn chứ khá chứ bao lì hôn mùi hãy bao lì hôn có ác tất lúc luôn đã có ác tay dê bao lì hôn có ngày mai nâng có trìm con camera trìm bay mà cầm play đá cho mình lên phát xa và rùi đừng ngất mốc tôi chẳng dừng ở bàn thọ bàn chẳng thọ bàn khá ở đây thì tỏ hello ổn đá miên ấy trong cái đồng đấy xong chương trọng បាទមានសួរបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានការផ្សាយផ្ទាល់នៅថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ចែកលេខទៅនឹងដំណើរក្នុងការទៅឋានទូតថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្លាប់ដើរឋានទូតហ្នឹងដូចជាពីដងបីដងដែរប៉ុន្តែក្រឡាលើកនេះវាខុសពីធម្មតាក្រោយខ្ញុំចុះពីអាប់តាមមុខឋានទូតបារាំងមានខាងសារព័ត៌មានជាតកតងមក ហើយទៀតតោះមកតាមរយៈបានលេខពីបងមាសនាហើយក៏ទៀតតោះទៅបងមាសនាមុនពីពួកឃើញបងមាសនាក៏កោះទីលងាចគាត់ថាថ្ងៃនេះនឹងដើរតាមស្ថានទូតអញ្ចឹងណាហើយលោកហើយក៏ប្រកបពលមានថាក៏ដើរពេលថ្ងៃប៉ុន្តែមានពេលព្រឹកគឺខាងខ្ញុំពីខាងទីមានជ័យទៅ4នាក់ហើយយើងក៏អត់មានបានណាត់គ្នាមុនថាតើជាមួយក៏រីដែរហ្នឹងវាជារឿងចៃដន្យ ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺខ្ញុំចុះមកពីគឺខាងស្ថាបពលមានក៏មកទូលមកនាំមកសុំថតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ដាក់តាមទូតនឹងបដាដល់ខាងទូតអង់គ្លេសទូតកាណាដាក៏គេទៅទៀតដល់ពេលចូលដល់គេនឹងសម្ដែងចាំតិចគេនឹងសម្ដែងដល់ស្ថាបពលមានអីបាទតំបងនេះគឺត្រូវស្ថាបពលមានទេប្រមាណសារព័ត៌មានទៅ ថាពលមានពេលហ្នឹងខ្ញុំសួរទៅឬតើថាពលមានខ្មែរខ្មែរពេកប៉ុន្តែមិនដឹងប៉ុន្តែមានគ្នាបីបួនអ្នកខ្ញុំសួរបានតែម្នាក់ចាតែពេលចូលដល់បន្ទប់មកទៀតដល់ឋានទូតអង់គ្លេសហើយនឹងកាណាដាក៏ឃើញត្រឹមតែសារព័ត៌មានទេបីបួនអ្នកប៉ុន្តែដល់ពេលចេញពីហ្នឹងចូលដល់ឋានទូតអាមេរិកបានឃើញក្រុមម៉ូតូមកមកក្រុមម៉ូតូអាញាធរមានឯកសណ្ឋានផងបាក់ឯកសណ្ឋានផង យើងគិតថាអាចជាអាញាធរខាងទូតអញ្ចឹងណាពីព្រោះខាងទូតអាមេរិកហ្នឹងក៏មានសន្តិសុខគេមានឯកសណ្ឋានប៉ុន្តែជីម៉ូតូជីអីមកនៅខាងក្រៅអីចាំនៅខាងមុខប្រទេសប្រសាទខ្ញុំចង់និយាយថាពេលហ្នឹងក៏យើងមិនទាន់បានទទួលគេព្រមដែរប៉ុន្តែពេលហ្នឹងមានគេមកសុំមកថតមកសុំពិនិត្យមើលឯកសារមកសួរពីយើងតាក់ហ្នឹងគោលម្ងងអីហើយមកពីខាងណាប្រហែលអ្នកអីចឹងណាយើងក៏ដាក់ចូល ខ្ញុំអ្នកចូលផ្ទាល់ផ្ដល់ឋានទូតអាមេរិកចូលដល់ក្នុងគេទទួលសម្បត្តិទទួលអីហើយចេញមកវិញពេលហ្នឹងក៏មិនទាន់បានសួរនាំអីច្រើនទៅអូពេលហ្នឹងគ្នាយើងបានសួរហើយបានសុំមើលកាតតែគាត់មកវិសាសាព័ន្ធសាព័ន្ធមានខាងណាហើយបើជាអាជ្ញាធរអាជ្ញាធរខាងណាអញ្ចឹងណាមានក្រុមយើងសួរពេលហ្នឹងអត់ទាន់បានចំណាយគ្រាមទេគាត់ថាកាតនៅក្នុងម៉ូតូនៅបានមកតាមខ្លួនអីអញ្ចឹងណា អញ្ចឹងយើងក៏ត្រូវទៅឋានទូតបន្តទៀតពីព្រោះគម្រោងយើងដាក់ច្រើនខ្លះអត់តាន់ហើយដល់ពេលមកម៉ូតូហែហមអញ្ចឹងទៀតយើងដំបូងនេះមានអារម្មណ៍សម្រាប់ខ្ញុំបន្តព្រៀមៗដូចភ័យដែរប៉ុន្តែដល់ពេលចុះដើរទំនាក់ទំនងនិយាយទៅវាដូចបាត់អារម្មណ៍ភ័យហ្នឹងអស់ខ្ញុំអាចតបទួលបានអញ្ចឹងចង់សួរអញ្ចឹងអីខ្ញុំអាចនិយាយជាមួយបានអញ្ចឹងទៅក៏បានសួរនាំពី តែគាត់មកពីណាមកពីអីមានបំណងអីចឹងណាព្រោះហើយយើងបន្តទៅស្ថានទូតទៅស្ថានទូតបន្តទៀតខ្ញុំអត់ចាំទេប៉ុន្តែគាត់ថាពេលហ្នឹងគឺគេចាប់ដើមអាសេគ្នាគេបដាក់គ្នាដល់ហើយចាប់ពីទូហ្នឹងទៅណាទៀតហើយដល់ពេលទៅតាមស្ថានទូហ្នឹងគឺគ្នាគេទៅតាមរហូតហើយទំបីតើពួកខ្ញុំជិះកង់3ឈប់ចឹងគេថាឈប់នៅកន្លែងចូលបាត់ជើងក៏គេឈប់តាម ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ខ្វល់ចង់និយាយថាយើងធ្វើរឿងដែលត្រឹមត្រូវហើយយើងអត់មានន័យដែលគូលក្ខណ៍បានទេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើតែមកធម្មតាគឺថាសុំថតសុំអីខ្ញុំឲ្យថតអញ្ចឹងទៅពីព្រោះចង់បង្ហាញថាយើងជាពលរដ្ឋយើងមកធ្វើគឺក្នុងនាមជាពលរដ្ឋពិតមែនយើងមកផ្លែងអំណរគុណពិតមែនហើយអ្នកឯងចង់មើលអាហ្នឹងយើងមានសិទ្ធិអីទៅហាងគេមកគេមកឯកសណ្ឋានមកអញ្ចឹងដែរហើយយើងអត់មានន័យទៅប្រឆាំងទេគឺថាយើងព្យាយាម
chấm lại nó cứ tập tam tam tút cái loan mọt bị trong gì tha po rót mọt bạn
tam tu tu bông tu tòng lễ khi cha bà làm ta tập đà đi được niệm mà đặt ai cả sáng nó bị chờn còn ta ta biên na cái màu chân tê ông này nhà thô miên ấy chân màu màu tam su tam thọ chân tê và ta lấy chấm lại chân mà đây là tu tòng lễ thì bán tu non chân cả lại nhận đài bà bà tư tu tòng lễ có su non tư tu sen chết có su non hay cho ra cái lại thả cung mà rốc cái khi loan mò thả bị ắt nổ hay cái làm đại lịch khách ở cuốn hạt ấy bàn trâu hai hôm kia bọc bẹ màu được miền rừng ấy chậm lại biết thả được miền rừng ấy miền cô thật cam được công bằng co chả la cho nghe giống đó nhưng hôm nay ta tam than tút cái bằng hàng kỳ à làm mình lo chụp buộc thật cam một kỳ bạc đồng đại anh ta cứ thả dùng thoại nhau từ nhóm kia diêm vậy sao viết về rương nó trong cái thao viết nhưng mà nó cứ khai ông nó cũng không nên chỉ bộ rồi tới ông miết tha ban ấy thì bằng chân tam tham tu sinh sinh có cái bằng hai area bằng tha mình bình chất thầy được tao đo mình bình chất mình bình chất nâng ông đa tôi nâng mình thế áp thế mình bình chất nâng anh nhà thọ đi pro lưu kiếp nâng bây giờ mới tới câu việc cọ mới đây nọc trong tham ta nở một tham tu cái bằng tay vì chui chua một thọt cả đắt một hai cả đắt một đo dương thọt thọt hàng cao mình ở chết hai xong mở hàng non tiết thọt mình bốn mươi pi đã bay từ tu tu tiết thọt vô từng ở đã bay chân nhom nát nhom khai vì an toàn phòng anh người đang nhom khai an toàn mau phải tu kỳ bắt nhật những chờ rồi những chỉ điểm gì cùng viên này cùng viên anh ta lên hai chẳng mấy đi đi cùng viên nó bạn đây là mấy chẳng ai kiếm mưa chứ giờ mấy chẳng ai tha mình chẳng ai kiếm mưa chỉ riêng muối hay khai mình toàn ca nghe nó muối nè chẳng phải phía sau mình miền dương cùng viên thế tại dương biên cái ca nghe tại thử từ lọt màu đẹp với của dương trong phải phía từ ngay trong miền chỉ ca cùng viên đi ba nó ngay chẳng chẳng ai tha của nhóm triêm nó về một hay tu một hay tha ban định thì hai miền bom ôn dương gốc chào chào ở đây bọc cốt mà tu mà thoát trong khi thà tu mũi dương ai chậm lại bây trăm ta bạc một tí bây tao chỉ tìm bây tao chỉ một hai tí chẳng hết á ba ở đây lâu đập bây thứ hai bây thứ hai ở đây bây bây thứ hai pha ta ta phô miền mùi tê ta ta phô miền miền ta phô miền mùi nắng cứ có thao mà bị hàng mai ai cả đi có bạc phong ai cả ta cách bồn tiền phong dương hay có cả phong loại ca dương tạo bạc màn tu màn hạ ban hay biến cả chơi to bình bạc na đây hay còn bản tin tức sót ơi u dương này chẳng là không nâng của miền người ta miền thầy phong o phong bài phong thơ phong hay còn chị tam là hôn chơi tham màu tu đứng lên miền này hai không om tâm na group tham bản tu tiếng anh à vậy để ôn của bông chuối ní ta miên ca bảo rắm khác tí hay bảo miên ca bảo rắm nó ta vừa được biết phục lông chất nó ta vừa bài này sầm rắm nhóm to ăn miên ca bảo rắm mình tới bàn tay cơ thang nhẹ đèn luôn đầm na chỉ muối đi miên cái là lấy cái gì ở đây nhẹ luôn đàn đầm na chỉ muối chăm bông xuôi cài lấy bông còn để trong xuôi bồn đá miên ca bảo rắm mình tí nhóm ta ở vây để ôn cả vùng phứ ní ta ôn chưa chạy tha bia ban chưa phải giao ít khác thế ca đại miên ở nhà thô mau phong miên đã xa rồi miên ta tam ôn phong ta ôn đừng bản to đã sầm bọt đi tới tu bản to tiệt nơi biển nào cốt thế rứa co chụp phơi hải nhưng nơi tại bản to hai ai đừng nhặt nhọt chỉ môn ai chỉ em từ xây bản tra chỉ môn tiệt chăng ở vây để bông trong suối ha ở vây để bông trong suối thật ta ôn cứ tha mặt ngay đi sẽ chưa phải giao đỏ chiết chưa phải giao đỏ luôn anh để ổn phứ hai vì ban cao phải giao đỏ chiết tầm trường sao cao và phim đẹp nhóm ban phứ vậy đây tầm khăn cứ cầm lăng chất nó về đàm miên hai ca nó cả lắng vì mình ban phứ nhóm bạn thực chất còn tái ba chiết phứ nhóm miên cầm lăng chất chừng một miên này tha sao cao phim hỏi dương cứ dương phải cho một lần ca bất dương phứ đại đường bất ở đường tầm bảy chiết dương ở miền khai hay cầu dương ở miền bàn tập cung cún ăn mình trời nà đài chân ở vây đại chia cầm lang chết nốt miền tây tha ở vây đại dương trong bằng tháng chứ mặt trăng dương chùm cua chít cứ ở nhà thôi bạn đang này chỗ bây kì kết bạn na riêng kì kết kéo mấy
mình đang ngày bên ta quay đây cầm khán cứ dương ban phớ cái sọp nâng đầm cái tệ pha dương dương ở ban kịch vậy thầy dương còn mình ban từ miên bồng non cho ông tịch tơi cho mui nâng nâng nà đài hay nhận nơi các bài phụ ôn miền là cái trong châu ruộng sân đêm một lần bong xuôi sầm đua và tua tới bồn đá. Nên những chẳng ai bong bong lì huông châu tích. Bong lì huông châu ca tí mới tới cồn giang đi. À châu ban đó. Ban. Này còn là châu ban. Ô quân nè. Ô quân trong trường trên bong lì huông. Trường hiệp xu được rú. Chăm bọc lên. Kiểm xu bong sân. Tại lời cái mẹ rõm tha thu sắp bay chuyện môn tích nữa rồi còn nơi tăng trung lại đi. Thì vì lúc đó có họ chạm được cái phương sáng nó bị ọ chẳng tỏ vào chứ có. Ờ chẳng cửa này mình cửa xa tại phê phê khai phê nâng ở nhà thô đi mình đi. Phải chỉ ăn mê thì lúc đó viên miền nạc ra tao bị bí lăng lãn mô bị khai tìm chế mô và bắt đầu năm nếp hơi. Chẳng khi ông tựa xa màu bị nhạc chẳng ngay nó khóc chẳng sợ. Hà màu phê phê cho phụ nữ dùng hoa mình cao cho nên nhoa chương à lại là căn cho cô dùng hoa nó. Chẳng nát có sân khâm tập bọn nâng đã xa sốc của phía hay là bọn đại bọn hộp thay ní. Còn có chỉ hộp là bọn đại miên sốc của phía lò bọn ná. Bạn bây bàn xâm rạng nâng lưu lan tư ai thừa đâm nạng màu vinh đời sốc phía phá xa chuyện ní. À lúc bọn đi dây em ở trong tụi tôi vừa mới nhóm ban đáp lư bồn đa ban gì hết, phần này bom miên rương miên ban tổng kết của cả nước miên khai ở bay lư phía bay bồn đa ban được làm thế, xong chưa? Mà chỉ làm bao xong gặp phần cùng một cuộc kết thơ lần thứ sáu, bị sự biểu tượng bằng ôn là không cả lại được ngọc ní, bằng ôn là lời ca lục ngõ. Ngày ní cả một thằng tụi ban nhóm khởi thà vì miên ở bay để khai chuyện miên môn môn đại nhóm bạn máu. Bong bôn chăm tích ảnh tê tê lịch mất smart mặt đỏ bao tê cắt chăm tích nè bong bôn nhóm sông tê tê mặc sai tiết ok tê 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 ba phát mặt khả nít tóc sông chơi sông chơi mình đặt chân សម្រាប់ការងារទៅតាមទូតនេះខ្ញុំគិតថាវាជាការចម្លែកមួយសម្រាប់ខ្ញុំក៏ដូចជាបរិវត្តផ្សេងៗទៀតដែលគាត់ត្រូវតាមទូតខ្ញុំនាំចូលទៅតាមទូតនោះគ្រូកន្លែងនោះនៅពេលដែលយើងទៅដាក់ខ្សែណកុនទៅតាមទូតបណ្ដាគ្រូមានហ្នឹងគឺមានអាជ្ញាធរកាត់ទៅឆែកឆេហែកមើលនៅលិខិតរបស់យើងហើយគាត់ថតនៅពួកយើងទាំងអស់គ្នាហើយគាត់មិនអោយពួកយើងថតទៀតមិនអោយថតគាត់វិញ ទេ cái thằng có chuyện nhà thầu còn thấy có chuyện bịa gì vậy ấy là cả từ bỏ nền tảng còn miên vui đến nhà mà thòn mò nắng cả còn thoát thoát cầm lòng thôi nhưng chạy mưa nó không ngại mấy ấy còn biết đôi chiêm biết nào đây mình qua vào đấy đây những cái thà cái này những cua tài thằng nhà thầu bật mờ tờ lờ đường khó luôn nó bây đây nó mò than tu từng bay xe nó còn đào thiết kế cái này khen cái công việc đó tuy nhiên cả than thì phục cả đây chẳng hay ví dụ rồi cả để mình tự bài chặt để không nhìn được chỉ bộ đất mà mình nhé thấy không nhìn tất cả mọi người giờ hàng bon đâu hàng khẹt nhầm đấy khẹt tiền cháy năng chiếu nhìn nhẹ kho rồi thấy mấy bộ con nhóm bạn kho ngồi tham nhìn thì thú ôi nhầm từ cho đi khẹt đây đâu không cả đặt những đề nhưng mà bạn đâu chứ có tự chụp năng cũng mấy cái nhầm chẳng là rừng đấy vì tao bị miền ái địa quan kia chỉ mới rừng đây nhưng mà tham tu thành nhỏ thì đó nấu từ tham tu cô có tan vô lịch sử sập bằng nhóm hay cơ nhóm bọn tan à các bạn để các bạn tí nào à tập nhàn bằng nhóm có đôi lịch sử sập đấy đi hai đây bạn à thì muốn móc cô có đặt đây bạn à mà rồi nhóm tí sập tay là tí ní hình như là cả để quạt ta rồi nhóm đặt tiền nhóm cắt bong đi hôm mùi bong bong cùng chia diêm vô rương đại vi ọt cát láng nhiều màu này gì rồi thường chẳng mai nó đã sầm tiệt lời chật luôn ấy nhá cả na dương mình toàn ban khơi sổ bớt ở bao mê phum thế dương cùng toàn thà vía cho bẹ con nâng ở vay để cả phong cát lang được gì nè nâng mũi nó bỏng thì pi tu bay chia lịch khách nâng lịch khách ấy cả đời thì pi là cây được bao dương cứ dương cầm phong thử ấy dương đăng thuần anh thế bong cầm phong thử ấy bà cứ nhầm mà cầm phong tài đó thế này thì vô cái trộm tiền mỏ thật xa cho anh vô bạn bỏ thả thòm mà nâng cho được chuẩn thì mình luôn đôi chân này à vay để dương phơ cứ dương đã xa chùm hôi chẳng nó bỏng
vì phụ thông mà đã cho vì ai cho tôi cho thùng nó vì ai cho pull đầy sầm bộ xoan cao bởi đích vì ai sầm bộ oxygen chẳng tới dương công bảo đông đừng vì à vậy thì bảo đông thả lấy thay ní dương chua bánh hành chân dương đọc lại anh trẻ hay dương dương kết vì chia bởi giáo ở trang chỉ chuyên đại dương kết vì chia rương à vị trí miền và cả nà dương trong đau thầy mục của tiêu hoa thả lấy dương còn là khuyên à nhà thô mà khoản chân dương cặp đầm trẻ cho thả bởi dương thư khâu mà lấy mình mến bóng mà đòi phí này thì cứ cái chạp hỏi mình chân mình chân mà đi thay đổi hốt đòi phí này cứ nơi tại phù dương nơi tại này dịch nhà bán nơi tại bằng to tầm nào tầm mục dịch bán ní cứ chỉ rương lọ anh chân bà nè bầu dương bởi cái chạp dương rồi tầm nào xài tiền anh mình chân á nè bà đi thay dương cũng vô thắng tới kì tớ đòi phía cái chạp dương tớ à mà toàn tớ đòi phía phong dương bằng phì của này thưa giảng ní cứ bạch vào nhà hỏi nè chân nhung tớ đòi phía vinh mê phùm nó tụi ai còn dương của ta sẽ cho đó tiếc từ đó tổ hốp cha mẹ phùm mong dương ở miền tây chăm mẹ phùm như mọi từ xua mẹ phùm con đã từ bảy nè rồi cả pin nè nhớ nữa nhớ nữa đâu bông bà chân che khi ông dương tha ở đây để bong cua vừa lớn bong cua đây để che khi mới ổn đan được mật pi bảy nhát tiên là lừa lãn lắm dương để che bà đã thật từ đó lúc dương thứ ấy làm bay ai ở đường nó cứ vía ai từ chỉ đường của xào bàn nó bông nè ở phố này à lơ ở đây thì trong trong xua bong thay ní ngay bây giờ ông ruộng tu tới vinh tha bản toa bị kê tam chẳng xa được qua miếng cái đây chẳng nhà thô cái đấy tao bong cơ tha vi ban phải giỏi ấy đòi chiết mà nên ta sống vơ đây à nhà thô thôi đã bong chẳng đi tao ban phải giỏi đòi chiết sống chừng mà ra tuần ta sắm đạp sống vơ chẳng để gặp đạo vị tham tu tập bố thay quân bản cũng khơi sáng ban mau tam bộ dương rồi hốt mà đó là đặt đó để on khách từ nào thay tu lão khơi nhà nhìn và khi nào mình cả về vừa ở dương những căn về rừng bom vừa ở bom ôm bị chìm vào đất để còn mồ được chìm nơi chìm bụi nhom tơ và đôi nhìn bị chạp mà xuống vừa ở vụ cắt căn tại miền tự chặt bụi rừng bom cắt ha cắt nâng bờ to nâng hạ bộ than tu tiết vụ cắt mình miền cả về thấy khai tế vì vừa không niêm nhom chìm chìm vào đất cả đôi chìm bom ôm trên tiền bè để mình cầm rừng máu cắt ha từng vừa nâng vì nâng ăn cắt lá nó bị ngày nào muối đôi tay để nhom cắt tay chẳng hay à vậy đây cái đó cứ nhầm cái tháp nhìn bắt qua đó là từ góc đầu chân vào diện tí vì còn tay rồi khó pel vào những không cá đây đâu là thằng tụt sát phá đây rồi khá tiền gì vậy này hay có việc chỉ chụp này mũi đây ở bằng ôn bạn mưa khơi như lên học lục đấy à nó bị đại dương chia bị chia bờ rất căn nấu nó bị đây nhưng mà khơi tham nhìn cá đây hay là khẩn nắng có ban bị chia ở khơi tháp đó dương chia bờ rất mà nè hai đại vô lịch khách làm nào quân tàu ao giờ tham tu tiệt diệt lịch thấy phụ các đại chiến nhà thô đại an hòa nhà thô nứng hai đại ban một hai lịch khách bắc bộ rồi chẳng hạn sông ao bộ rồi lên toàn lốp lên phục lốp nứng chui mưa phong các đại chiến nhà thô mình mặt cách có sông ao giờ mưa đừng phong cá phơi nó từng bờ đầm nứng vì chia từng bờ đại chia đại đại nhà thô tàu vừa đạp chia bộ rồi đại được nhóm ở tuần tuần nua nhóm xua thà táo bong cứ thà bị ban phải giỏi ấy ta ở đây để bong xua mạnh mính màu vinh nứng cứ chọn gì thà chấn bong đừng chụp đa tam tu thái bong đừng chụp đại lịch khai thái bị rúa bong tơ ca rồi dứt để thoa sân ta ở nhà thô mà hay sập bớt nứng ta mình dứt để thoa ọt bong chọn xua chẳng mến tí ta tới tới cũng là bằng nhóm ở bên chọn xua cái này hạt thòn cái được rồi cái này lấy bong gì đang vinh chẳng nhóm ở đây để nhóm chọn xua chọn lại bong chơi nút thà ta bận toa bị bất cả nên tớ ở vây chia chầm chia chầm nói vây chầm miên chia phải giao làm nhạc chiết hai bờ bong ai trái bán có trái bờ trái mình trái còn mình ấy đại nát trong xuống xuống thang à bất cả này kia tam dương kiểm miên xa rồi qua miên kiểm miên nhà thô tam dương hai kiểm miên nhà thô mà hai thì khất ở bao dương chẳng ta về miên cả lấy nát chia chầm nói vây chầm miên làm nhạc dương không bằng ca bận to làm nát từ một tiếng rồi có ọt thế mà nó cứ ở những trong trời tích của những cái thà thì chia chầm mình để vây chầm miên làm rap chiết có đôi chiết làm chiết bò rót máy khơi thả vì chiết làm lại mũi đại diện chiết chiết bò rót ban đã lịch khách tàu thuyền là còn được thả chút hay nhìn cả tất cả đặc biệt nữa cứ thôi rồi dương khơi thả bao ôn từ chiết bò rót nhìn liên kết trong tàu than tu tật đó thì nhưng mà không xoay rồi rồi khơi nhỉ ờ cũng này mà đây thì hỏi ban to thì hơi sai chẳng thể chơi như tiết cả ban nên cái đồng tiền nào bong nước miền ở nát thì để trong châu ruộng để xua phong và miền và ắt nhầm những ai chờ xua tập bồn đa về bong bong đằng tiền nhé các châu đàn đấy
ក្តាប់តាន់បានទៅបានរៀនចឹងក៏ដល់ទៅជួយទៅកូនតាវិញចុះកូនតាសូមជម្រាបសួរអរគុណគ្រូជម្រាបសួរបងអរគុណបងលីហួងអរគុណណាស់យ៉ាសាសុខភាពបងកូនតាមានសំណួរចុងក្រោយមួយសម្រាប់បងអូនសម្រាប់ល្ងីនេះតើបងមានអីជាការប្រាំផ្សាយដល់បងអូនជំនួសភាសាដល់ទីទៀតបើចង់ដាក់លិខិតនានាទៅទូតហត្ថលេខីកិច្ចព្រមព្រៀងបារី តើពួកគាត់គួរត្រៀមអីពួកគាត់គួរធ្វើអីនៅពេលដែលមានឧបសគ្គឬក៏ការរាំងស្ទះប្រហាក់ប្រហែលបងប្អូននៅថ្ងៃនេះបាទបាទអរគុណជាការតាមផ្ញើហើយក៏ជាការក្រើនរំលឹកដល់បងប្អូនយើងដែលគាត់មានបំណងមកតាមស្ថានទូតទីមួយគឺកុំមកម្នាក់ឯងហើយហើយហោចណាស់ក៏មានបីអ្នកដែរហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺពួកយើងពង្រឹងសមាធិបញ្ញាការមន្តីនិឆ័យរបស់យើងហើយនឹង ខ្លួនសុជាពលីហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺត្រៀមកាមេរ៉ាថតតែពេលពួកខ្ញុំមកថ្ងៃនេះក៏មានត្រៀមដែរប៉ុន្តែដោយសារអ្នកថតហ្នឹងក៏ចោះពីកង់បីអរុយដល់ពេលហ្នឹងទៅក៏យើងថតបានខ្លះខ្លះឲ្យខ្ញុំឡើងជួបជជែកចោលមួយគ្នាទៅក៏ខកប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺបទពិសោធន៍សម្រាប់បងប្អូនយើងមកលើកក្រោយអញ្ចឹងសំខាន់ណាស់គឺសារសមាធិបញ្ញាហើយយើងត្រូវមានគ្នាកុំតាមអ្នកឯង ពូដើមនេះឯងយើងចង់ថាយើងអត់អាចមានព័ត៌មានអីចែកមេគ្នាទេហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺការវិមានខែការនេះកើតឡើងសូមកុំមានការបាក់ទឹកចិត្តដល់ពេលយើងចង់ភ័យខ្លាចអានោះគឺយើងកាន់ទៀតគេអាចមានវិធីផ្សេងៗទៀតដែលយើងមិនអាចដឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺយើង ស្មោះត្រង់នឹងខ្លួនឯងស្មោះត្រង់នឹងជាតិហើយយើងធ្វើគឺស្របច្បាប់យើងសំអាងលើកិច្ចព្រមព្រៀងដែលជាដែលមានហត្ថលេខីពួកគេទាំងអស់ក្នុងនឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺពង្រឹងស្មារតីកុំបាក់ទឹកចិត្តហើយបន្តគេទៅហើយតាមច្រើនជាមុនហ្នឹងហើយខ្ញុំអសរុបចុងក្រោយមួយទៀតផលិតផលបានដាក់ក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងដាក់បាន17ទូត ដល់7ខែទូតហើយនឹងបីថាបានអង្គការសហជីវិតហើយប្រອບសម្បត្តិមានបងប្អូនយើងក៏ផ្ញើផងផងប្រອບតោះបាន163ហ្នឹងបានកត់ត្រាបងដាអ្វីដែលបងអ្វីដែលបងចង់លើសូពីបងដានោះគឺអាចមួយឃ្លាក៏បានថាពេលដែលយើងប្រាប់បងប្អូនថាកុំអោយភ័យប្រាប់បងប្អូនថាកុំអោយតក់ស្លុតតើគាត់ធ្វើអី គាត់គួរធ្វើអីដែលហៅថាមិនតក់ស្លុតនោះណាគាត់គួរធ្វើអីកុំអោយភ័យមិនអោយតក់ស្លុតតែគាត់នៅតែបន្តមកដាក់ទូតបានហៅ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 
bàn tăng à vậy đặt nó đọc trong nắng dân kia mà thú bật khó tập đi không nắng dân đang khó đến đang trời đọc trong nắng đi chỉ ở vậy để bóng đi chỉ ở vậy để bóng trong iPhone đa nhẹ 200 thu video clip của này cho phần này cái này nó sầm khăn á phone đã ba này thà ca nghe được bao dương cứ dương smart trong đừng cách buồn riêng tà rì được chứ nè tụ bây chia sạch trời mau trong phù mục toán vay cái đồng cái đèn cái đói rước cầu mau pi thằng cái non rước cầu mau chìa nhạc và biết nhạc xa là bò miến rước cầu mau chìa biết thì vừa cái đói cay bị cha chặt dương đôi tay chìm vui những cái công viên phải đi prua à vay để bong song tay bực mình rồi hồi đó tay mình đi cứ miên kế thôi đôi bong cả bong đôi tóc thay chẳng được bong lại cái trao thập bộ bong cứ chìa bộ cho là nã bao bao nên đấy anh ấy chạm đường đứng đấy rồi rồi cái chặt bộ bong mình bán kia chặt đầu ơi miên nhạc mà vay cái bà của bong chẳng bong đăng thả à vay để kê thôi tay mình đi mau vì miên kế chạ rục đầm bay ai ơi miên vừa cả cả làng tay nó phê để nhẹ chẳng buồn chẳng phải mua miên mà ở đây đời xa tại nhẹ cứ miên cô đại bạc luôn cứ bà bom ôn tơ lương cách công viên bà đi tới phương cách công viên bà đi bà giặt đố bà giặt đố nữa bà giặt tới đó sao bà kia xua này mà thứ ấy cho màu lên à phê đấy dương phê phê dương thay ta lên tam phút dương tơ đã tụt dương tơ đã tụt cứ dương đã tụt dương ớt miên lại thử bà làm tỉ cái hai tơ bót mưa hai tử nên á hôm nay đại dương thì dân pi cho tạo nút cường tre từ được ồn đạp bạn được làm chẳng thay dương từ ở bạn pi từ bảy nhạc tư ấy vì riêng thằng anh ấy nó bong ổn nhưng được ồn đạp bạn được làm chẳng
cùng phây là hỗ trợ tại nhà trong học nia à thì chia chạy thẩm riêng nữa sao bên được cho ông nam bên đây chỉ cáp làm nhà chun mong ôn chỉ trong cao sông chơi chỉ trong cao cứ sông mọi vòng ôn ta miền vùng nông ở sản tốt cứ phi diêm tự xế hay mình bàn mà khuôn ấy có sông nhà mà hay công tự xế lấy tiền quay đại khuôn ấy vừa bán ăn vừa đi bán công tự xế tam kê ôn ta ôn ta chăm cái miền bóng bồ lát kia xua tha tờ san thút nâng xua xua bong là hốt tha tờ nâng tờ thế ấy bong đẹp sai thì du du bong ôn khăng tầng bong là tiệt vì bữa nó bị chặn này bong bong nhưng mày này à lấy sao bong nhặt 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 thắng tờ thế pia đi pia nữa mà ô đó phải nhặt thô xua đằng sai kia mấy chứ nè mày này ba bên kia ta giờ nó có pia to thế thì ba ba về chúng ta lấy sao mới ba anh em là ba này giờ có pia to kia anh ấy cứ cùng lớp to luôn mà bọn ôn dưỡng cà phê to đại tiệt, chẳng cùng lớp xe hết cùng lớp riêng luôn, chẳng ở vậy là thằng anh bọn ôn cà phê ta mà vậy để bọn ôn nhớ hay nhà tam kia từ mình bàn từ to rồi dưỡng nhà tam kia, ok, bà ông quân đang bọn ông quân đang không đa, nhẹ chẳng buồn nhẹ phật chìa kha han đi coi kia chìa ca bằng bay ai cái tạ cầm này ca đã tu đây một búa bọn ôn đã off pi bảy trăm hơi, tay mình ai na kia chặt cùng phong phong lúc đi bọn ôn từ cứ miền nhẹ chạp của hồ bàn tại nơi tay bọn ôn ai cũng đọc luôn đó cả một trọng đúng đọc luôn đời xa tay chưa từ lời bắt đọc luôn đời chưa từ lời sau là mà thị bà nhà mình đang thầm yên là kia tiên đang cho luôn đấy sau phía bọn mình bàn khơi nó lại thế bọn sự thiên đi thay trong cho luôn chẳng nơi về để dương rộng trăm bọn ôn cho tiên bọn ôn hãy nít cứ miền rương rao được nung pinh đại miền ở nhà thô tam phụ quát hay bọn mạng sản án và thân mạng cho luôn bán chẳng nhầm đại trầm riêng mới bọt chạm môn đường hải phần này chạm vào đó tiệt thời ra tại phòng đa ban phải chạy đường mui để thôi không được khơi thám mấy cả dương sẽ lanh chiết sao phây mê lanh chiết rồi em sao mấy cả phây mê xong chương sẽ đạp đôi tỏ tử
bong li huong chân đa nung bong phun ở tây tiệt đại cầm phong đại phật châu mục nương ca cầm riêng cầm hang đòi toa được gặp rayáo còn trong sông nhau chầm riêng bị bọt tiệt chầm riêng này cứ miền này thay chung nè tại chung sạp thân đồng đồng mùi na thay chung nè thì phải dùng mùi này hài tạm mình thấy nhá rằng tiêm bánh tiêm bí ba nâng sạch អត់ថ្មថាបែងហើយមិនអីទេឥឡូវយើងបន្តដំណើរទៅមុខទៀតឆោតងមកស្នាបងប៊ុនតតដំណើរទៅមុខទៀតអមិញមិញនេះគឺអោះអោះអត់ថ្មស្ពីកឃ័រអឺខ្វះតែចង់ឲ្យបងប្អូនមានកម្លាំងចិត្តទេបងប្អូនស្ដាប់ហើយមានអារម្មណ៍គ្រប់គ្រួលក៏ទុកម្ដុំទៅចោះតែគូបំណងដែលពួកខ្ញុំនិពន្ធចម្រៀងមកបត់មកបត់ chính tớ nó cứ bắt đầu chia đầm nó xài mình bàn đi phun chấm riêng đầm bay chấm o ai nó na bay pro hà nó na tê và tôi bay chia chấm riêng để chấm đi phun phía trang chấm đi phun bài pro vật ra nâng nội yêu bài và ông môi trường luôn còn đi phun bài sống cùng cái bên này chấm đi phun bài pro vật ra chấm trong ai bóng ôn che pro vật ra để chấm ai bóng ôn sạp chấm riêng à lời châu hai nick cứ gì vì sự ra tầm khăn robot cá tới tuốt về phù miền ca hai sầm bớt robot nhẹ châu đã nhặt tới tam tuốt để mui gì đâu chân coi trong ao bông ôn châu ruộm đầm bay ban bằng hai nơi tập chất robot ok thà tờ gì ban đấy bông bông nơi tam phơi cùng ao cùng mấy con châu này bông nơi tam phơi gì ban đấy bông từ bình đẳng bong bốn nè chờ call tới bong không chứ hay bong đáp hai nhóm ba đó bong ok bong chẳng đáp ba to chẳng ai bong chơi luôn chạy đồng hello hello cha cha bong to chẳng ai bong chơi luôn chạy đồng đây bắt cá thằng này ní hết nè bong chơi bong អឡូមីជែលឬហេណាសោះហើយយើងបងគាត់នៅតាមផ្លូវផងឬក៏គាត់នៅផ្ទះបណ្ដៃកន្លែងផ្ទះគាត់អត់ទៅបានញ៉ាំសារគាត់វិញអឺសាប់មិនបានហើយគាត់ប្រហែលជាកំពុងធ្វើដំណើរឥឡូវទេទៅបងអឡូជម្រាបសួរអឡូជម្រាបសួរបងចាជម្រាបសួរបងឈ្មោះអីដែរបងឲ្យបងខ្ញុំខលទៅបងពីខាងណាទៅអឺខ្ញុំមកផងផ្ទះហេង
call mau pi chok ka nè nè a lâu a lâu bong bong miên ai chong sua rư ko bong miên ai chong chai rum lek som chuen a yum chong miên a yum chong chang lek ta chi dam bong som sap bai phum da kun put pha pha som rup chi su bong paon chot rup chet chot ta ak khnie ta a bai dek chong chang chang lek chu tiep puan chi muoy bong paon trou tham tu tai cha da sa ta pho miên phu puan nang som ban tam tam cha sam tam no cái này vậy tới tam tam chập thêm một đòn á, cha, cứ tam mà chạy trồng bao nhiêu các bông phôi đai ở miền đất trong lúc không cho thả không tam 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 mà chạy này, cứ dương tam tam mà chạy rút mũi đai dương một ta đâm bay càng như sụt cha, còn tam đã bỏ miền nào cha, những trắng phụ dương miền ta chui lực vật chất qua chui vậy tới chui còn rừng mạt đấy nhá, tụ bay quật thay cả đau mình thay cả đau, cha dương chui làm nghề thấy cụ chương nhà bên nơi trai nhà ông nơi trai trai đã làm từ đầu luôn tuần này của toàn ấn cụ chương khơi nhà khơi một hiệu cao bạn đang cụ chương nhà rắm tha cụ chương mình bản thân thì phụ quạt mình thường anh mua cá là cụ chương mình tổng hay sao thì dương cấp công ra việt nam được được phát tha bản thân thì quạt mình thường anh cá là sẽ còn đừng nhà phố tam quạt ông dương nông nghiệp bị thi phạt và tôi còn ở được tiền lại chán là bông cồn cả đôi khi đẹp phong rồi tam bằng tang rồi thảm tu cả xa quan miến xen xen nhà nhà phò xen xen ruổi trong cái nhà nhà phò bao nhiêu mình miên là cọt thằng áo cả miên là áo miên là cọt từ việc miên ly lòng nhé hãy cùng mình lên miên là áo thằng áo này trong dịch bệnh những dịch bệnh này cả ruổi nhà phò chứ sao nào bông phong ruột ruột sập hơn nè chăng miên tập ban nè thế để tập tam quạt tay của mình đang thay quạt rất là ôn được sợ này nhưng mình ai kia này chạy ban này chẳng chăng dương đang tiêm đẹp tông tại nhà thôn nè nè đầm bay chui đầm phụ quạt ấy mấy quạt này dương chặt đấy ta tay rồi tay dương ban tiêm dương ban chặt lúc bây giờ ban phơi thì tôi xa đầm phụ quạt rất miên sợ bạn tiêm thầm mà ta thấy trong cô chụp lại trong chặt này ta từ tham tụ lúc trong của ban từ chặt đông đây tay chăm tư đầm bông bông bổ thiên nhiên đầm bông vừa mình trai tiêm nơi tì nút vừa quạt bị tiêm miên ca bị sa ấp quạt thế vậy tới trong ấp hạt quạt đang rửa an thì mấy chị thọ mà đã mẹ đem quạt thế ra rộp an ra một trai địa sơn nó tu viên mình ban thì chết mà để ra mình đấy trả tay cào cào để chăm tư nơi tì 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 bay và to máu cứ nghe rắm tha phụ quạt các đối diện bông bổ đối diện mất thẻ anh chắc mà cả dương khơi nhất là dương thoải chất dương thấy o nên về đại bàn phục nghe thấy quan của mình chất đơn ca nghe đại phụ dương khơi chẳng là cả dương dương cho hai anh của bộ bàn tay thay nít nghiên đường ở bên kia tam thay của bộ thay đây nắng bên kia cùng ngò mùa tài trong bóng trong ở nhà nên là trong chơi cùng ngò đang mến bóng như vậy chẳng mấy cả chả gặp ở ban bóng trong nhà bóng ngò lắm bóng trong xua như vậy chẳng mấy nếu còn là cho trong chật tha và sân là trong nơi chật nút trong nâng xu à trong nâng xu á nè tại vì lúc trong mình ai tha từ quạt kia quạt xu thế tru quạt nơi nông thực hành khi bạn lúc trong ở đằng thả rằng quạt lại là về tại trong chó lúc mình chọn xu từ và sân thì trong nơi nông tin lúc trong xu tha hạt ấy còn mà chạy cho quạt phụ nhom mình men Phương chỉ lượt tìm mùi ấy bong trong ban trầm lại ấy kìa trầm lại để những thua kia chạy chẳng hết á dạ, anh ấy ở trong ban trầm lại được thua ấy kìa bằng con để cho việc học phí khám ở đây chẳng hết á dạ bong dạ bong dương thua dương cũng chia dìm thua nơi sầm núi để dương ở trong ban trầm lại ấy chẳng hết á bong dạ dạ dương ní cư phụ dương chia dìm phương ơi một rây khám ấy cứ khai đại chiêm một câu để mình đặt cái nạ chiêu cơ đó, tại bây giờ xua đang đau cái này chán, việc bài đại chia cả từ chỉ rương đại viên mình cua cả làng từ bình, bây giờ xua dương xua tha, ta mau nâng miền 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 địch khất phải chạy ở tì hó, nâng dương cua xua nó bỏng, tại bờ xua bây giờ xua biết xua được dương nâng dương ở trong ăn chậm lái thì mấy nhóm bữa bong trong ăn chậm lái bong xua chưa, tại bờ trong ăn chậm lái dương cũng xua mình chăng? Vậy đây bông trong xua cứ xua tha tá quạt nắng mau thì thả bàn lại chẳng hả ma đầm bay ao dương nắng mà sân kia miền rừng ấy cạt là phụ phụ dưỡng dương nên xua tẹo tông được thả bàn đẹp mà chun quạt mau thì chia quạt mau chẳng hả ma
hay nhà một tiệc ông ôn ông ôn là sẽ ăn cà để khui tập việc cả bạn đang thái ở dưới cua bàn to tất cả một tiệc rồi cùng chụp tập nôn đi ở cho năng tập việc tập bàn xuôi tập ông ôn đẹp buồn tài đấy tập cùng nhau mình cứ trong và sau này trong ai tới ban trong lần tư tư ở ban nhật nhau các ông ôn và sau này trong ai khui bàn nó buổi anh hàng những người thật thà vì chấp làm là bay ha vì chấp làm là bay ha chẳng dừng trời đập răng ngon như răng chui đập cay chui run tràn lan làm bay ao yêu thương nít bị căng tờ là bay căng tờ miên thiệp ở bị tha còn đang đang dậy mà về còn thảo thì cái công tiền nó bị cặp bàn hạ độc quạt đó bông bột à bằng vậy chứ bông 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 thầy khai cái rưu ai ca ai tha bằng tên để xuân miên phanh hai ai vui chạy lái xuân nâng miên tầm này ai nhá cứ áp tê áo tập bông phá ôn nâng chung nằm đăng màu mẹ riêng bạc thầy trôn riêng từ mùi kia thả bông phá ôn nâng xưa đầm đá từ tham tù thay nhưng chẳng bằng to ở chung tam tán phụ quạt phong chẳng hát mà nhưng chẳng bởi xanh là phụ quạt miên phanh hai ai mối dương nâng đăng lưng tay bởi xanh là tư sạch xa tay dương ạ đấng gọt đăng thả chui kia đau được biệt mà bài gắn qua là chúng tôi như tập chất ở vòng ao vòng của ôn nó miễn thiệp thầy khoa như được tạo lập nông đồng đá ca môn những ai chả đang hay miễn tập đăng ai bông mình đừng bình chậm bông miễn biết bông miễn chìa tịch nịch ấy nó không ca đó chìa cũng nhật và đó bông ôn cho nên về xa tha và cả này dương cuộc về chìa phật ca để miễn là nhà thô màu hay sở bọt dương chẳng tới phụ dương cua để pra ạ cặp và khai ra bài nạc lắp bông phẩm truyền chả bồi tập quốc nhóm viên dương trai ở khúc rong chợ đội ba mình men tha qua và tôi chẳng nói dương trà thiệt kia mà cha nên lịch khách đánh chẳng dương và tiền lùng kia dương ở đâu kia mưa ở đây ấy đánh kia ai ở sân thì quạt kia nhẹ bị tha trong miền mình đầu ấy muối ở tì ho thế na chẳng quạt ai chôn lên tháng dương màu bị dương nó và tiền lùng màu bị dương nó ở cao cứ hàng xa từ nơi quạt dương nó kia và mà quạt chẳng quạt ai phơi bạt dương bám á chẳng chẳng có sao là quạt chẳng bữa áo quạt mơ tới tuổi ấy lịch khách dương dương đang ba hơi thà dương tới nó cứ tới ở quán hai nâng sân đầu cô đo thì khi hạt lịch thầy dương ở ban thì xây lịch khách bài pha tới phơi bạt được quạt cả ao chê nó đua lùng lùng mẹ má cứ áp tỉ nát dương đang ba hà bao dương nó kia kia rồi bao đây mình men non bao dương miền cứ rúa nè chẳng chẳng tập lập một miếng trăng đi bông phốt thì mũi dương sụp rong chặt ở bàn thì pi nắng ra lịch khách bao dương nắng dương tự xe nữa vậy đè chỉ phù ca tự tam phù ca chặt lập á mình men tự xe bài phải nhung nhung rưu vô bà con được trong người phạm đàm mình bị kia ca đua rụng lung pha phạm đề quạt ấy nắng thì ai chạy đòn đấy trên mưa hay cái khơi lịch khách dương bạc nắng thì ai chỉ ta con tộc bạn thôn ai chả. Ông quân, bom. Chẳng, miền ai chỉ trong cõi sông trời. Bị trong cõi là sư sơn ông bò, rồi bò sau bò con phụ đại ban tập sai trên chùa lòng phi cho bạc nghĩa phật thân đại ban chùa hai đăng hai lữ hai khuyên cha cho bạc sẽ trộm riêng nít bất kỳ ai chú phai bàm chả hay bệnh cách trộm riêng nít bất kỳ miền ạc tập phô chết năm bằng sạp đó chôn thiên tiên đã trao thiên tiên đã chôn phát triển tật mến nhưng trời ta cũng răng trời ta không răng đã bay vừa cho bạc nít bia rí thông tù lưng tù lưng dương năng tiệt cả ở việc cái ca lang tì bật ngay tư bật ngay á hay mùi tiệt nhưng tà rô phía kì hạt tà lệ thay đại ban cho hạt tà địch khá nơi nông cạch rộm tiếng đi cụ ấy kì nơi nông tiền dương sạp cả chắc dương tà rô phía tì mùi ô con nở bay đại kế ban phương trung bát ní mình men kê mình ban ăn ở quán tầng trong một thế cứ kê ban phước lạc là hai quan đờ mình toàn ban chém trong chẳng dương tạo con kê nờ bay để kê ban phước hai dương tới chấm rôn
chụp rồi nhìn chà ok chui ăn nó quạt đây chụp nó đây khi mình còn ăn nó quạt chà dương chà từ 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 ăn nè chà phun tiền đi về kia kia tụi bao dương tụi ăn nè mình ăn tụi ao chà mình đi về nhà phun lúc đấy lúc ba tê chà ok ok nè ok bong sọc sờ bay chụp điệp liền ok chụp điệp liền chà bong cầm chia với thầy mình bên dương khai khmoi trâu đào kia chào anh tí bụi dương mình bên chỉ chôn khai khmoi bà dương chặt tục luôn anh chỉ chôn khai khmoi tờ hơi sẽ lành chiếc mình khác còn là khmoi có khai đây bụi dương có phong thua ní cư dương đào mình anh có đào chùm môi sơ sơ mà thị bà nhà ca mình bên cháy đào chùm môi bạp chia đón trả chiếc dương đào pin nhạc ở nơi tại đào chùm môi sơ sơ mà thị bà nhà ca mình bên cháy đời bạp bạp chia sổ chế phổ ní dương đào chùm môi nó một đứa rộp rồi quan mớn còn đây tại dương đào tôi chỉ mua sơn samati bảy nhà cam mình chạy chỉ mua sổ chạy bộ đi đây mến đa tam cái nè mến thì đa chia mua cái nè và đa khai cái máy nó đa tam cái nè nung mày đang tới anh tới đây anh tới đây anh tới đây rồi bây giờ mua nhau rất anh đang tận tới phóng cái đường kia đây hai nè to miên cái máy rồi còn mình miên cái máy cái dương nó đa từ một đây miên kia đa chỉ mua rồi còn miên đòn na đa chỉ mua còn nẹt thằng ọc kia miên chan chẹt miên cô đau rồi bọc luôn nơi sơ sơ mát thịt bà nhà cho bà chị bà bọn tại chị đây nè. Ở đây xong nhạc trong cái mùi bộ mạng sản án á xong tê tơ mà đón tiệt nè bọn vốn thay nên cứ như bây giờ tầm khăn này ca tơ sán tụt nhưng bụi khi ông sản phụ bọn ổn đây còn bọn này bọn ổn ở lớp đáp nhạc là tê để bàn cho rùm đi hỏi bàn đăng đáy nè và bộ mạng sản án này tại sao bọn bán tiết bụi khi ông sản khẹp bình chọt tầm mà đón. Hello bọn. Hello chị Liên Thúa. Chà, bọn lời xong trên bọn cho rùm cho bọn. Chà. Bật lại. Bọn bật lại xin nữa bọn cầm ơi với lòng. Bật lòng. Đập tới tam tui sạp ba này bọn. Chà. Chị Liên Thúa lời lên anh này ổn. Chà. Ở đây em chơi bọn. Chà. Chà. Chị Liên Thúa bọn bọn chôn rương thì xa. Tại ốc đi à. Alo. Chà anh chơi bọn. Chà, ông đang bong sạp cua cho mình đứa được cái dạng mấy bọn. Lứ hai, bây giờ lứ thôi sai to bỏ. Chà. À lấy cho bác này. Chà. Chà. Ờ, à lấy, nên sầm nô xuống nhóm khám là nhóm xua chào ấy chẳng á. Thế tôi chỉ mới nâng sẽ cầm một hiệp để bọn bàn thuở hai mấy nâng cứ chỉ cũng được bọn cực thà viên biên và đã bây giờ cho vay khắc đó chịp xong chơi bọn. Chà. Bọn chưa thực hiện sẽ cầm hiệp ấy để bọn thuở phòng. Chà, sẽ mất ngày nít, sẽ mất ngày nít. Cứ dịch ngày đồng bốn, sẽ mất năm tỷ phục, sẽ mất bốn. Chị khai tìm mũi đây, chị cô ra xong thực tây, đau sẽ tham tụ. Chà. Chứng. Xong một hai từ trong một trái viên tô ca bao một tháng tốt ở ban một đốm rồi có đi đốm tôi đang một tháng tôi đi mua muối nè bây giờ hai đứa kịch hai trong hai khi mà để ông bấm tôi được vừa thì đi trong âm ban từ hello ơi hello lừa nằm đong tiếp vào sân võ đưa phụ viên mình phải chờ nè bóng ổn và hai giờ ở đây thì vàng bong mạ sana lư phục trong những cái thế lư cho ba hả lư ba bong những cái mới chẳng bong nào lâu lâu chứ không biết là cho thật thay bằng cái bong này bong những cái máu bằng bàn rồi mình chẳng bong ăn giấy cứ nơi tả lâu trong cái cơ thể bong sạp phụ như mặt bàn á lư trong giấy á trong tập làm giấy tờ này chả chẳng là cô ta là bác trong từ trường ta là sang tu chẳng nhưng để ông biết là thằng giáo này ca ra là sang tu rồi bong ở nhóm này chả à vậy là chưa bây giờ chuyện nó cứ đi muối trong và chạy áo phục lô co và thế cả muối há bắt cứ bắt chỉ biết ăn thịt bò rồi bắt cứ bắt chỉ ăn chuối bò rồi hôm nay áo tơ cang nghĩa to tú tám chơi của con sẽ mặc bán đầu chuột chơi đầu ăn miên ca ren xe xong bây giờ miên ca lùng khan đi ở nhà to kia kia cả đời thái vừa ở dương quay mất qua cái trứng cái mối cứ nó thực hành tôi bảo rằng dương ban chuông đại ta qua đồng biên tai đại ta được qua đồng biên lúc con ta nghĩa à ta tình nhân được bọc quạt á nghĩa à ta tình nhân được bọc quạt nơi quê đại tụ dương tu được quạt bình quạt mà kho dương rồi miền ca ở nhà
hai yêu ba tập tua con ha lô con bị tha hay chia nẻ ha hay thấy ban mà con cục chồng chồng con tha con chia nẻ ta còn miên nên tha con sinh chia nẻ ta còn miên á thấy có mình ao cái hai tha làm gì hay gì ta Hello. Đây bà đây bà bốn. Hello. Đây bà đây. Nhà xa thật quạt. Thà bùi dương ọt trừ cả đăng thà khmai khát ấy thì. Bùi dương trong ai quạt bình dương thật ta. Trong này nhảy. Bà bốn. Nhi chỉ có buồn này gì. Riêng nắp bê được chăm xua bóng phô mà đong. Chăm chăng ở bóng phô kết vị trạm miền. Riêng phá ở cắt xa. Đôi bóng phô thay cho lùi cả đá bay mơn cho mọi người chẳng. Cả đá bay mơn mọi người bóng phô khơi là lục hôn xa nằm phóng xe nụ. Bóng phô khá vay cả đá bay mơn chào là mọi người. Bùi dương này là phá cả đá bay mơn nằm bay tiêm tia to và cá bì chiệt. Ai lâu cả đại kia hay xâm bọt này khi ông ở trời cả đăng. Tha về khát và dòi xây tì. Xong mấy được chồng dây khuôn anh kháng đáo chồng dây. Phải cho này ca hay sống bất nâng. Mình phải cho trăm giang. Chồng ơi đương ọt phải cho ta mua hình chồng ọt phải dồn tiên ọt phải cho. Mình chẳng thế bóng khơm sạch thật vọt. Quê đại chân ruông phía xa. Riêng trời thật ta. Các đại ả nhà thô viên xa mặt. Mà hay sống bất dương chẳng ta về ban phải cho.
nên sầm nuôi mình toát để thử chay sáng luôn cho ta ở thay khối và miên bớt cả chẳng cả lăng ta dương cua tài tiền mày khả ní cứ chửi dương để trở phù tại là tao mong đại hải sao phía bùi dương đừng chua bom phun ở thay sai mình to tiền chỉ che cái ní âm pi cá đào tụt nè nó miên nhẹ để thử châu luôn trong cả được che đường cá đào tụt thì ta cá đào tụt ní việt ban phải cho ấy đào chiết miên tập phùm comment chấm lại sao phía comment chấm lại phần này trong ở bom phun chui chay sân chẳng tục bê lì à nà ai bong sở thị ni châu mùi sân chìa việc mình chẳng rời tê rồi bong sở thị ni tịch bong bốn sẽ đừng bằng to đường ni bằng to tiết tác bán phải chơi ấy đại đa từ tụt đi mùi ni mùi nâng bán phải chơi ấy hay là bật cả thái ni miên ca mà hay sở bật rồi bỏ bộ rốt nơi mục tụt chẳng ni ta bán phải chơi ấy hay thằng ai khói bà miên kia mà hai tiết ta dương thôi chẳng vậy nếu cứ chửi đường để dương trời chuyển chất bó chan à chăng rương rao khla a nha thô miên sa bạt khai ko khlaich rương tong ok ka lang vi chi rương tae jeung trâu tae prang rương ka ka chmrieng pi ruu sap doich yang mai alo chmrieng suat ra ti nya nep su bang to ta kuh se van tich ban tại vì tôi cũng ôm anh đi ngày nay nhung call máu thì sao đây nhung mi ở làm việc cũng khớp chặt từ bệnh nhá bệnh hà tại bông phôi bán chuột trong công cả đại tu vậy tam trăng bông phôi anh đi nhung trở lại bông phôi nè tại tại đại tu thay bán chuột ở nhà thô á thì nhung đại tu từ màn đâu mà tại bán chuột to chân ngựa từ một từ bông cái gì ở làm sao trở lại bông phôi mình tên thấy bên này chú ở nhà thấu cái kia ban sông mưa cái bọt tiền tiệt chẳng chừng cầm nhật nhau mà còn là lưu lưu trở lại đang kia mà cái nhóm trời ồ rùa dân dân cô bùng nọ bông bầu này tới nắng cứ dữ nhiên là kẻ cả nà nà muối nắng phơ rương đá ạ cô là thoa rùa miên cổm nóng tê trai tì khám nó cô đọc tham tốt nắng ngờ này dây khát sao kìa vậy chân chân dây ta khám tốt tư kia cả to ăn bọn một cái trông kì anh chắn chứ những cô ở bộ phận để bán chủ ở nhà thô hay phụ quạt hay thì bọn nó cứ phụ quạt nó nhiều năm làm ti cô bấm đóng dương cho bạn bỏ dương bạch khéo với lực bây giờ của à tình on nó mà gặp nhóm mất cái nhóm cho ở nhà thô đăng đài ở đây để nhóm tay cho tay để can được than tu nó của cho ở nhà thô không ai bằng đăng đài hay dương chính gì trong gì ấy thì mới tu dương trong gì ấy của phụ quạt rồi bị tình on nó tôi dương trong gì phụ quạt mới chia cả chẳng tôi nhóm khơi nhớ bọn ôn từ ban nhà thô hay bọn nắng cứ chúng ba mua ở nhà thô cứ đâm cho tôi nấu dương chúng ba hay với con nắng ở ấp yên thưa anh dân ca thì anh chuẩn bị vui tiền nắng cứ giờ pi thả tiền ban hai thôi tiền ban ba tam dương hai bên tay bọn ôn ai cầm to ca nhiên nắng là hốt và chọc ban tam tay cả cam ba tu nắng bọn ôn ai tôi ban vào chọc á bữa thân việt tha dương dương từ ở thay làm nấu cơm đặt hàng tư tư khổ vậy thì các ưu tiên các trường đối với những cái mà bọn to cái trung bình anh chứ nhé trong đó cần phải đi khâu á và cắt na tha trên mặt ba anh nhà ở dương tam tao nó chọc sập cục cục sập than tu tê hay ở mũi tiết năm trăm thì ta từ đó lỡ ca cục trung chặt cái bao bông ôn đó nè của anh lẽ còn lại đây bông ôn ban đây qua ấy nó cần phải bông ôn ấp cái cục trung chặt tết và cắt cái miếng tiện thôi tiện thông đừng có ai miếng bạc qua đây chưa mở nhà thâu thay chẳng ca này bông ôn anh cứu chặt ba hay thua đầm nào vẫn to là không phải chọc cái cả cam luôn ai nhé cứ nhầm tập chi tập sang để bông bông đau tập tham tốt đau thì bạn tập thêm là lấy bông tập lại tập riêng riêng luôn tiền hay nhầm còn tập lưỡi tập nắng hay nhầm chọn tay tập tham tốt hay nhầm bỏ á nhầm tập bài chặt mình tiền mà nay nhóm như ấy trở nên to kia thì là con mình ai ở con bông đã bán chỗ ruộng nước nông cặp tay nước nông ngày nít nước bận chậm pi trong này chưa bận chậm miên นั่งจุ่มรุ่นเลือกตึกจัดบอมโอนก็ได้จิตศึกษาบอมโอนจนโดนพิซาออกก้นบอมออกก้นจุ่มเรียบบอมโอนอาขี้เนี่ยบอมโอนจุ่มเรียบบอมจุ่มเรียบเรียฮ่าสายยังมันช่วยใจลำเละอันพีท้าวให้อาไว้จำไว้เตาดักลิขิตไทยอันนอกคนเตาตูทัดทะเลใครก็จะโปร่งเพียงปารีเนาะวันนี้จังตึกจัดไอ้บอมโอนเนี่ยบ้านดาวตูหนึ่งมวยหนึ่งมวยนั่งคือโจนเย็ดบอมสถินีบอมมาสนาบองกุมยานบองโอนอะไรที่ใส่ชุกเนี่ย
môn nương dương bản to chú chê kia nơi trong này mùi tiết trong sum ở bom ôn ban đăng thà không dẹp về mùi máu với ní cứ chia vịt cá sầm nuôi trong lai nị dây em pi biếp nị cá cho rum chui chia ta chui dạng mệt bùi dương trời bạc cán cô cái kha hay dương về đài miền ở nhà thô hay sầm bọt dương chẳng tháp ban phải giỏi ấy bác sĩ ban phải dương chưa còn nước tháp ban phải giỏi ấy nó về đài nhà thô hay sầm bọt dương đại đại tần sản tút bom ôn tạp đa máu nát hay có ban tự tu tháp bông li huông mình mệt chư ra sai cún đời xa thế khai ở nhà thô thì trong cuộc phái đấy để bong li huông khai cái nút là hồ đọc cún nút của bong li huông cứ biên bong bong pro bong cả bà con sơn tây kia nhà thô cầm pu bà chia tập phong chẳng còn mấy ai thở cún mình đo sẵn đường tiền hay có lưu sâu thấy nhà thô mì phum để thay tờ rô để bong li huông nút cứ mình mệt từ buộc tay bong li huông từ tu thay mình đi cứ chỉ mệt phe đại kỳ thôi càng như là phum kia mà rô thì chẳng đó na miền bắc nâng chẳng quân bom ôn chuyên dùng phía xa hay phụ dương đang tranh tàu xiêm biệp ngày buôn pram phẩm muối tại thừa phum khum về địa chức cam nơi e lược nong nung của lính đại chiến tì tàng đại phụ dương tàu tàu chuối nơi e sai lư nơi tiệp bằng thim nơi tiệp bằng sai ấy nương cứ chặt chẽ việc chạm hỏi phum khum địa cam của bông đồng nà cá lu rập bỏ bằng thim bằng quân là nà mai hay nương an chặt nương cứ việc chạm đặc Ivan đã tại ní hay những điệp chạm hỏi không dạ pp bên ngày tiết nhưng chẳng còn chẳng pram được bao bằng thêm đường biên bằng quân prau biên lưu biên an tập prau xem đẹp prau prau sọt sọt đầm nắm để quạt sập đà quạt sải đường đưa sâu đẹp phum rồi tây tây tiết cứ từ chui tiết chẳng đẹp sai hài kia chạm đam cho chui khi hái sải nhà là o rồi bao đẹp phum ní cứ cắt làng bên hái bao ôn vì chỉ cả chạm đam đó là o cho tới khi đẹp sải kia sải ba miền sơn sao mà thị bảy nhà từ chui khi hái hay quạt bà đạ khi này chui khi này thấy năng kinh chui bằng thêm hay sai kia để chui bằng tập bin hay khán tai để chui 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 đường phụ thôn hay phụ trọ mao lang để chui bằng để bằng biệt tập phum ban đo chia thơ rung bà quạt đại miền rung năng ai bằng thêm rung chưa thơ rung đặc biệt những trang bằng ôn chạm đam cho chui khi này hai ọp o sa tô chia tại nhà là o sẹp bụi khăm ai nè bận đồ khi này giang ni món cài bị cha chất grab phải một cung lia sôm chui bị lia